Pemuda nyoe bak uroe Asyura nyan beurangkat keu masjid berdoa bersama jamaah. Jadi bak watée nyan ibu bapak lôn tuan ban bandum, pajan watée nyan teungku, lôn hana kutujan cit ceurita jameun. Dilée. Nyoe ceurita. Mudah-mudahan jeuet keu peulajaran teuk nyoe. Jadi, aneuk muda nyoe bunoe, dia juga ikut berdoa bersama daripada jamaah yang hadir bak watée nyan di Masjid Amr bin As. Doa, doa, doa. Meunan lheueh doa teubiet daripada inan, beliau dinanti oleh seorang wanita bersama tiga anak yatim. Di pintu masjid, beliau tunggu. Meunan trok bak pintu masjid, ilôn nyang paih inoe lôn dong. Na paih nyoe. Tabeuôt gurée. Dua-dua nyoe juga. Peue na? Meunyoe hana lôn jok pakiban lôn peutanggong jaweueb singoh di akhirat di hadapan Rasul ketika Rasul menanyakan hal ini kepadaku. Meunyoe bahasa tanyoe geuh nyoe, "Makcik, lôn nyang na bajée siôn. Jeuet, makcik? Bajée nyoe jeuet?" Ha, geuh nyan. Kon meunyoe bajée nyan tuan hana peue, untuk peue nyang tuan sôk, hana peue, makcik. Nyoe mantong lagot teupeubloe, makcik. Meunyoe istilah tanyoe mantong lagot lah, serba-serba 35 nyan. Tong lagot lah pokok jih, 35 rubée. Na peue makcik, jinoe makcik ikut saya ke rumah. Ikut saya ke rumah. Jadi meunan trok u rumoh ditinggai jamé u luwa, hana geubi tamong. Makcik preh inoe i luwa, lôn tamong u dalam, digantinya pakaian jubahnya ketika itu dengan sarung yang ka pudar, yang memang ka lumpok, diganti cok bajée watée nyan disunyu wak ruweueng pintu. Jadi di awak lakée nyoe pi lé hana peurasaan lé paki. Tanyoe teubeutôi jih kon meunyoe teukeudi jih lagée nyoe, padahai kon meunyoe takalon keuadaan lagée nyan kon bék takarat lé. Nyoe ureuëng nyoe cit ijuk, tapi meunyoe ijuk nyoe tacok hana peue, bék takarat lé padahai. Tapi itulah maunya Allah. Nyoe maunya Allah ingin membahagiakan pemuda ini melalui sehelai baju yang mungkin tiada harganya di dunia, tapi besar harganya di hadapan Allah. Nyoe Allah keuneuk bak tanyoe kakak lôn tuan ban bandum. Kalau ingin Allah merah kebahagiaan bagi kita, tak perlu harta yang banyak, tak perlu amal yang banyak. Siôn bajée, ngon siribée péng, ngon siôn keureutah, bisa kertas itu membahagiakan kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala bila Allah mau. Tak mesti dengan ilmu tinggi, hana mesti tanyoe dengan jabatan yang luar biasa, hana mesti dengan harta yang berlimpah. Nyoe untuk peuék seumangat ureuëng hana, Pak. Nyoe maksud lagée nyan. Nyoe untuk bék manteuk nyoe hana kamoe nyang jih-jih, oke, ban cit. Nyoe kon, nyoe pura-pura awak nyoe hana teudeungoe lé. Nyoe untuk peuék seumangat kamoe nyang hana. Iji cit gét nyan iji udeb mau. Payah tapeuék-peuék iji. Nyang maklum-maklum tu maklum dong. Dah ya? Tapi inilah kenyataannya. Jadi ketika bajée nyoe diserahkan, maka jih abang-abang lôn tuan ban bandum nyoe beuingat beugét, bang. Apabila ada orang yang meminta datang kepada kita, dak jeuet bék awak nyoe tulak. Pakon? Ketika itu Allah sedang menguji kita. Allah teungoh geutes tanyoe watée nyan. Apakah mau kita memberikan sedikit apa yang Allah titipkan kepada kita ataupun tidak? Nyoe sama lagée bapak, umpama jih bapak BKM, Bapak Haji Kamaruzzaman geutitip bak lôn. Titip péng umpama jih kon, nyoe umpama. Umpama, nyoe umpama, Pak, nyoe kon oo. Kon. Geutitip péng bak lôn umpama jih 1 juta atau 2 juta atau 3 juta dititipnya kepada aku. "Ismail, na lôn tuan, Pak. Ni saya titip sebentar sama Tengku." Oke. Nyoe meunyoe na gok-gok laén yue jak, lôn yue jak, enteuk jok boh. Gét. Pak. Lôn mat dong péng, ah? Mat dong. Man na geupeugah lé Pak nyan, "Ismail, meunyoe peureulée JJI, bloe ju." Insya Allah, Pak. Meunyoe peureulée pajoh buet, bloe ju ngon nyan. Jeuet, Pak. Ya kan? Saya akan beri kebutuhan lôn bajée-bajée lôn bloe ngon nyan. Akhirnya bapak ingin ngetes saya. Yue jak bak sidroe ureuëng, "Ai kah, kajak bak Engku Ismail, kah lakée péng 500 rubée bak jih that. Lakée péng 500 rubée bak jih that." Peugah lôn yue lakée. Nyak nyoe. Berangkatlah. Trok keunoe bak lôn, "Teungku, Bapak geuyue lakée péng 500." "Pat péng?" "Hana péng. Nyoe nyang na bak lôn péng lôn." "Pakon yue lakée bak lôn?" "Hana, woe lom. Hana lôn yue." Cit kon nyoe péng nyoe geutitip bak lôn ata lôn. Lôn teupeue péng nyoe geutitip tapi nyoe ata lôn. Nisa lôn yue barang geuh. Wow. Padahai nyoe bapak tukang yue jak. Di ketika bapak tahu bahwa uang yang ada pada saya, bak lôn watée nyan hana lôn jok keu ureuëng nyang geuyue jak cok, beungéh han bapak keunoe. Beungéh han bapak keu lôn. Beungéh, walaupun hana ditegur secara langsung lam até ka na watée nyan, "Geulanteue péng tajok hana." Walaupun tidak langsung. Begitulah kita dengan Allah, bang. Lagée nyoe geutanyoe ngon Tuhan. Walaupun tak langsung Allah marah, tapi sedikit demi sedikit, agak-agak jareueng tanyoe. Tanyoe geujok kekuasaan lé Allah Taala, na geujok harta lé Allah, mampu kita membuat toko bangunan. Besar toko bangunan. Lagée nyan tabuka pintoe beungoh. Allah ilham kepada ureuëng lakée seudeukah, watée nyan jak lakée seudeukah bak keudè. Ikah beungoh nyoe kajak bak toko bangunan nyan, kajak jinoe beuawai biôk nyan ban dibuka. Awak lakée seudeukah watée nyan trok keunan, deukah biôk. Allah keuneuk kalon, dubnan harta nyang Allah titip bak tanyoe. Maukah kita memberikan sedikit sisih harta kita itu kepada pengemis? Makanya abang-abang lôn nyang meukat-meukat, jangan sampai kalian terjebak daripada ujian Allah itu sendiri. Allah nyang yue jak. Mapeue Allah nyang yue jak, Teungku, cit tiep beungoh jih trok keunan. Tiep beungoh geuyue jak. Tiep beungoh geuyue jak. Atai tanyoe meunyoe ureuëng kriet nyoe cit le alasan. Nah kan? Nah. Bék tulak, jok. Adak hana le meubiôh. Gohlom lagot, Teungku, peue-peue nyang na jok. Bék lakée, keu nyoe keubiasaan, bang, keubiasaan. Meunan tabuka keudè na gob lakée seudeukah, lakée meu'ah boh, gohlom na peularis. Tanpa kita sadar, itulah pelaris kita. Nyan keuh nyan peularis nyoe geuyue lé Allah Taala jak keuneuk tes. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Jok. Cit hana péng lam suet, Teungku, jok labang meusiôn. Tanyoe meukat labang, jok labang siôn. Jok ju labang keureunda, cing laju jok nyoe nyang na, Pak. Meunyoe keupeue lôn nok, labang keureunda Pak teungoh. Labang keureunda. Yo. Asai ka na. Jangan kalian bikin orang yang meminta putus asa pada kalian. Jok meunyoe na jok. Hana 10, Teungku, jok limong. Hana limong, jok dua. Hana dua, jok 1000. Hana 1000, bék keu 500 that lagée nyan. Meunyoe hana cit tanyoe kiban, Teungku, baru tinggai lakée meu'ah. Malaikat, malaikat, seudeukah biôk, bang. Keu meu'ah di ibang sama cit ngon kah. Ma ibang gohlom bang jak lom. Lagée nyan. Nyoe ureuëng lakée seudeukah pih salah lakée. Lagée nyan jih. Bék. Dah. Ketika bak watée lheueh geujok bajée nyoe bunoe, ureuëng inong nyoe bunoe geucok bajée dijual di pasar ketika itu. Kemudian dia memberikan makanan untuk anak-anaknya. Malam nyan, nyoe aneuk muda nyoe sibuk dengan berzikir kepada Allah. Hantom teungeut gobnyan di sepertiga malam, bang, tapi malam nyan ngon izin Allah beliau tertidur. Bak watée lam teungeut nyan keuh beliau bermimpi ada seorang wanita yang begitu cantik memberikan apel kepadanya. Apel, apel, tu apel, apel. Apel, apel. Kon iPhone, apel. Apel. Pokoknya apel keuh. Apel. Geutanyong lé aneuk muda nyan, sabab meunyoe takalon inong lam lumpoe kon hana desya tanyoe. Walaupun nyang kon mahram tanyoe. Meunyoe trok lam lumpoe desya tanyoe, nyang tatu'oh peugah lé nyan. Kon huköm desya, kon huköm zahir. Lam lumpoe kon, enteuk tanyong bak gurée tanyoe, oh lagée nyan. Nyoe na bak nyoe peuti. Assalamualaika. Assalamualaikum, wahai hamba Allah. Waalaikumsalam. Nyoe cok boh apel saboh. Geutanyong lé aneuk muda nyoe, "Soe gata?" "Lôn adalah Asyura." Asyura nan ih. Kirai bidadari na cit Asyura nan. Karena itu kebetulan uroe Asyura. "Lôn adalah Asyura yang Allah sediakan yang akan menjadi istrimu ketika engkau sampai ke surga nanti." Nyoe boh apel tacok. Cok boh apel, geumat. Baunya tak pernah beliau cium wangi sewangi ini seumur hidup beliau. Wangi luar biasa. Meunan geucok geuplah, iteubiet bajée dari lam boh apel nyan 2 ôn. Ai kan? 2 ôn bajée teubiet dari lambok apel. Nyoe seubeutôi ceurita lumpo. Ceurita lumpo. Nyang hana patéh jeuet woe. Nyoe untuk jih, untuk peunan jih, untuk seumangat tanyoe. Maknanya patéh-patéh nyang bak bék deh, pokoknya nyan tong. Enteuk na cit gok komen, enteuk ai teungku, cerita-cerita lumpo, pi cerita hai deungoe bék deungoe. Lagée nyan tong ji. Apa sesat umat, umat toh nyang ka sesat. Nyoe awak nyan na sesat gét mandum ah. Depan tu, depan tu. Ada dalam lumpo. Eh kan? Adika. Ketika dia buka baju dua lembar, bak watée nyan seolah-olah dia kenakan baju itu. Pap jaga! Bak watée jaga nyoe keu ibu bapak lôn tuan ban bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, bau dalam rumah beliau masih seperti biasa, seperti dalam mimpi tadi, dan baju yang beliau kenakan sudah bertukar sebagaimana baju yang berada dalam mimpi itu sendiri. Beudôh aneuk muda nyoe ibu deungon keuadaan geumeutar tueng ie seumayang. Beliau solat ketika itu berzikir kepada Allah, memohon kepada Allah, "Ya Allah, kalaulah seandainya," nyoe beda jih bang ya. Nyoe enteuk kan enteuk tapeutimang sigoe enteuk. "Ya Allah, kalau seandai lam lumpo nyan ata lôn ya Allah. Kalau memang nyang lôn kalon lam lumpo nyan beutôi ata lôn ya Allah. Hari ini ya Allah, cabut nyawaku, aku ingin bertemu dengannya dan denganmu ya Allah." Ngon izin Allah, ibu bapak lôn tuan ban bandum, menurut saboh riwayat, pemuda ini meninggal dunia. Ai, teungku, ijih tanyoe teungku, meunyoe gohlom trok ajai, kok hana item maté tanyoe teungku? Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Meunyoe ka trok ajai tanyoe hana bisa didahulukan, hana bisa ditakhirkan. Kalau seandai ditakhirkan, hana bisa. Nyoe lakée beuawai, hana bisa. Nyoe lakée beuteulat, nyan pih han jeuet teungku. Nyoe pakon jeuet teungku? Kon jeuet seubeutôi jih. Geuilhamkan lé Allah yue meudoa bak aneuk muda nyan untuk lakée maté, cit jatah inan maté. Muphom ah? Muphom? Geunyoe, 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 geunyoe lôn boh gambaran geunyoe. Tanyoe gari cit kana tabloe untuk aneuk, cit kana tasom di rumoh. Tapeugah bak aneuk tanyoe, nyang ka woe sikula enteuk ka lakée gari boh. Ka lakée gari bak mak kah. Ha, keu nyan. Aneuk tanyoe woe sikula, "Mak jok gari lôn saboh, mak jok." Cit kana gari. Awai na baru tayue lakée. Awai trok janji baru geuilhamkan Allah meudoa. Lagée, balek, balek. Kon karena doa tanyoe maté, tapi pucit karena keuneuk maté maka meudoa. Muphom? Ya Allah, Tuhanku, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn, mudah raseuki tanyoe. Kon karena doa nyan mudah raseuki, karena tanyoe keuneuk geupeumudah raseuki, maka tameudoa. Hana muphom? Hana muphom bak bék deh. Lagée nyan tasurah hana muphom. Geunyoe, geunyoe, geunyoe. Kalau ureuëng tuha tanyoe kheun lagée nyoe. Makin le meuteumé péng, makin le habéh. Tapi kon lagée nyan, ujoe balek. Kon makin ka le péng, makin le habéh, karena le habéh, maka le péng. Oh, hana kutu'oh surah lé lagée nyoe tau. Nyoe peue lom bak binéh-binéh krueng oh. Cubalah, cubalah ayati biu-biu yo. Itulah dia. Nyan lagée nyan. Nah, ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah, nyoe untuk lôn teuba lôn sampaikan malam nyoe, Ibu, kelebihan-kelebihan uroe Asyura mantong biôk untuk amalan tanyoe ukeue 2 buleuen nyoe, meunyoe di 2 uroe teuk nyoe, meunyoe nyang laén cit ka leubeh awak nyoe teupeue ketimbang lôn tuan. Ha, lagée nyan dandang ujeuen, tiep ateueh cit ka ujeuen, oh, pasti. Jadi, ada juga satu riwayat yang lain mengatakan bahwa dilée ibu bapak lôn tuan ban bandum di kota Ar-Rai. Ar-Rai nyoe bang berada di Iran Timur. Kota Ar-Rai itu berada di Iran Timur. Tupat Iran Timur? Lewat Peunayong. Mapat tatupat Iran, ya Allah, ya Tuhanku, lôn meukujak cit hantom. Nyoe adik-adik lôn tuan nyang sikula-sikula idéh mungkin mupat awaknyan. Nyang geupeumulia lé Allah meuteumé idéh u gampông-gampông para nabi idéh jak kuliah. Kamoe jeuet tinggai-tinggai inoe mantong nyang na i kamoe. Jadi, di sana ada seorang kadhi yang luar biasa kayanya. Luar biasa. Kaya. Jadi, di pinggiran kota Ar-Rai nyan, ibu bapak, ada terdapat seorang fakir miskin. Luar biasa, teuma miskin. Gasien. Tapi ureuëng gasien nyoe, ibu bapak, berpedoman dia hanya meminta kepada Allah. Tak mau dia bergantung kepada manusia. Tapi meulakée bak Allah, dan tak pernah dia itu mengadu, mengeluh keadaannya kepada orang lain. Nyoe juga pelajaran bagi tanyoe, bang. Tanyoe meunyoe geujok sempit lé Allah sigoe-goe, hana peue tapeungeuluh bak gob laén. Geujok lé Allah Taala kurang kadang-kadang raseuki tanyoe, hana peue tameungeuluh, bang. Sabab pakon? Meunan tameungeuluh bak ngon hana manfaat. Rot na hana manfaat, Teungku, lheueh takheun ata tanyoe, ikheun ma ata jih, ma mangat asoe tanyoe. Uma brat that susah jinoe, péng meusineuk hana, nyoe wak tunggé utang si Aat ijak u rumoh kiban cara lé bak keudè kupi. Iseuôt lé ngon tanyoe, "Ikah na jak tunggé lôn, cit ata-ata lôn ka abéh icok lé awak mutang." Ha kan? Hana manfaat. Maka dak jeuet, bang, ya, jangan kita itu bagian daripada orang yang mengeluh apa yang Allah takdirkan kepada kita. Ada beberapa orang, ya, Ibu Bapak, di dalam kitab, alah, ka tuwoe lôn nan kitab nyan. Bak kon nyan sabe taingat, le peue laén. Oh, ina riwayat nyan. Geunyoe. Ada beberapa golongan manusia yang di mana mereka nyoe meunyoe geukheun, "Kalau seandainya bisa aku nampakkan ahli surga di dunia, sungguh kalian melihat ahli surga itu sendiri." Toh, yang pertama, nyoe nan ka na di ahli surga. Yang pertama, seorang istri yang mau mensadakahkan maharnya kepada suaminya. Nyoe sidroe inong, ibu bapak, nyang tem seudeukah jeulamé keu lakoe, nyoe cit ka na nan lam syeuruga. Tem rasa ih, bak awai lom. Meunyoe kon aneuk Nabi hana. Fatimah, Fatimah nyang tem seudeukah jeulamé. Kon nyan kon Fatimah, ya? Fatimah yang mau menghadiahkan maharnya kepada Saidina Ali. Peue mahar Saidina Ali? Baju perang. Nyang keu nyan nyang geupulang lé Fatimah. Baju perang itu sebagai mahar Fatimah. Beberapa malam setelah pernikahan, geukheun lé Fatimah bak Saidina Ali, "Bang Li." Lôn bahasa tanyoe, "Bang Li, ni maharmu yang kau berikan kepadaku telah terima dengan lapang dada. Anyoe malam nyoe lôn pulang balek, bang pergunakan mahar nyoe, bang pergunakan ata nyoe, bang, untuk di jalan Allah." Geuteurimong lé Saidina Ali. Ha, geuh nyan. Yang kedua, ureuëng nyang ka na nan lam syeuruga, yaitu seorang orang yang miskin, seseorang yang miskin. Diberikan kekurangan dalam kehidupannya oleh Allah, namun dia reda dengan kekurangannya dan hantom jak mengadu kekurangan itu kepada orang lain. Hana tajak duek bak binéh ureuëng kaya tanyoe tajak angguk-angguk droe tanyoe keunan. Hana tajak duek bak sabe-sabe tanyoe tajak angguk-angguk droe tanyoe keunan. Tapi kita, bang, ék mantong lôn keureuja, lôn keureuja. Ha ék lôn keureuja, lôn meudoa bak Allah Taala. Di sampéng lôn keureuja na lôn meudoa, di sampéng lôn meudoa na lôn keureuja. Nyan ureuëng nyang na nan, yaitu dalam surganya Allah Subhanahu wa Taala. Oke, nyan jih. Dah, ya, kembali kita ke persoalan dasar. Ada seorang orang yang miskin, ha ék geuteun lé watée nyan. Ha ék geuteun lé. Oh, toh ha ék geuteun, karena watée nyan meukait ngon kehidupan anak-anaknya. Geuh nyan na aneuk lhée, kemudian inong sidroe, kemudian lheueh nyan geuh nyan sidroe limong. Kira jih, bang, meunyoe dak gasien that jih, dak hana that péng tanyoe, aneuk lahé laju-laju kira jih. Lhée aneuk nyan. Lhée aneuk. Adi dari beungoh hana breuh, kalau bahasa tanyoe tak ada nasi, sampai sore, anaknya selalu menangis. Mo, mo deuk, kon mo peue laén. Itanyoe mo mupake ngon awak laén. Nyoe deuk. Mak bu, mak bu, mak bu, mak bu, bu, mak bu, mak. Kon mak nyang watée nyoe keu ibu bapak ikheun lé ayah bak mak, "Dek, ka suleueng ie dong ilée. Dang-dang na, kadang seupôt eunteuk na raseuki lôn kujak mita ilée." Woe seupôt ternyata tidak ada. Malam, bak watée nyan ibu bapak lheueh Isya, lheueh seumayang awak nyoe bandum, kemudian aneuk-aneuk nyoe, pat jiteupeue aneuk-aneuk nyoe hana nyang jiteupeue deuk. Watée nyan geukheun keu bak inong, "Dek, kah peumasak ie, kah peumasak ie, beumasak, kah peuleupi, lheueh nyan kajok ie seuuem leupi nyan bak aneuk tanyoe kadang ék meuteun." Teungoh mangat seumiké, nyoe ie mata rô laju, ie mata kon kareuna deuk, kareuna weueh keu aneuk nyang seulalu jieb ie dari beungoh trok malam. Bak malam nyoe keuh teuingat ureuëng tuha, peue nan jih, aneuk muda nyoe bunoe, ureuëng gasien nyoe bunoe, "Ya Allah, nyoe bah keuh kujoe jak lakée bak kadhi, yaitu bak seorang raja ketika itu. Rasa lôn hana le nyang dilakée nyan." Kalau istilah tanyoe lagée nyoe, Beras dua bambu, daging setengah kilo, uang 20.000. Meunyoe nyan rasa jih geulakée, na, sebab beliau seorang yang paling kaya adanya. Jadi geukheun ju bak aneuëk, karena kana tujuan jak meulakée watée nyan meucupet karena aneuëk, geukheun ju bak aneuëk lé ureuëng kaya nyoe bunoe, lé ureuëng gasien nyoe bunoe. Neuk, malam nyoe ka jieb ié ju. Insya Allah, singoh beungoh tapajoh daging tanyoe. Insya Allah meutuwah. Aneuëk karena teuingat daging keu singoh beungoh jieb ié, jieb ju ié. Ka beuténg-beuténg ka aneuëk mina. Beuténg-beuténg ka teuék, iek siat, ma ié sabe tajok, ya Allah ya Karim. Jadi beungoh singoh, lheueh seumayang suboh duek siat, beurangkatlah dia minta izin, aneuëk cit ka jaga, meunyoe deuk bagah jaga dia, bagah jaga nyoe. Dek, nyoe ka jaga aneuëk beugét-gét, nyoe neuk ayah jak-jak ju ilée jak mita raseuki, insya Allah ateuek yah puwoe daging keu awak kah. Gét yah, dan pergilah dia dengan diantarkan pandangan anak-anaknya. Berangkat. Meunan trok bak rumoh kazi, pagarnya itu dibeton. Beton, istilah tanyoe pakai pageue, ketok pintu. "Assalamualaikum." Seuôt lé satpam, padahai satpam di sampéng nyan. "Salam," lé satpam. Tapi satpam nyoe hana sombong. Tak sombong. "Dari pane, Pak?" "Ilôn dari gampông, reuncana keuneuk meurumpok ngon kazi." "Peue na hai, eunteuk jeuet lôn peutrok?" "Peugah mantong bak kazi siat lôn lakée dua aré breuh, kemudian setengah kilo daging, kemudian uang 20.000. Lôn lakée tulông. Lôn lakée tulông bak gobnyan." Dua bambu beras, setengah kilo daging, kemudian lheueh nyan 20.000 uang. 20 ribée péng. "Gét, Pak." "Peureulée that jinoe, Pak. Aneuëk lôn, aneuëk muda di rumoh ideh ka dua uroe hana pajoh bu dari baroe trok jinoe. Ié sabe lôn jok bak inong lôn, makai lôn jak lakée keunoe, padahai hana lôn teujeuet jak." Akhirnya ibu bapak di satpam nyoe kira jih ureuëng bagah weueh, lileh ie mata ie. "Lagée nyan do, Pak, ilôn hana, meunyoe na lôn jok ju, Pak, meunyoe nyan duek, Pak, lôn hana cit gohlom gajian cit, Pak. Na gaji, Pak, ka abéh ikoh keu kredit. Memang keu jibiuk cit, Pak, lakée meu'ah, Pak, hana kubisa kubantu Bapak." "Hana peue, aneuk muda, kon bak gata lôn lakée, bak tuan kazi, karena mereka memang, karena beliau memang orang kaya." Datanglah satpam nyoe bak kazi, "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." Ya kan? "Geuhnyoe, Pak, di luwa na jamé, Pak, keuneuk meurumpok ngon Bapak." "Soe?" "Ada seorang orang yang miskin, Pak, tadeungoe ceurita jih weueh tanyoe, Pak. Ilôn dapat hana bak lôn, lakée lôn peugah Bapak, meunyoe na bak lôn cit lôn jok ju bunoe, Pak. Tapi jih keuneuk meurumpok ngon Bapak, ipeugah, Pak, kon ilakée breuh dua aré, kemudian daging siteungoh kilo, kemudian lheueh nyan, peugah gobnyan péng 20 ribée. Peureulée jinoe, Pak, ka dua uroe aneuëk jih deuk ipeugah di rumoh, Pak." "Nyan tong?" "Nyan tong, Pak." "Jinoe ipeugah?" "Jinoe, Pak." "Peugah siat bak ureuëng nyan, seupôt eunteuk jak keunoe. Insya Allah seupôt eunteuk kujok." "Seupôt paki, Pak, jih bak deuk, Pak, eh." "Ka peugah bak jih seupôt." "Kon seupôt doh, Pak, pruet hai turi keu seupôt, Pak." Kheun lé ureuëng kaya, "Eh, kah keureuja inoe peue han?" "Kah keureuja lôn inoe peue han?" "Keureuja, Pak." "Ka peugah siat." Bimbang-bimbang cit cara peugah watée nyan. Aneuk muda nyoe bunoe bak ureuëng tuha nyoe. "Pak, ipeugah lé kazi, Pak, seupôt eunteuk, Pak, balek, Pak." "Seupôt eunteuk, aneuk muda?" Hana peugah sapeue lé ureuëng gasien nyoe bunoe, meutukui ju, teuingat aneuëk. "Pak, preh inoe jeuet, Pak. Pak, tamong dalam kama lôn inoe pih jeuet, Pak, tajép kupi sama-sama inoe, Pak, na kué nyoe, Pak, Pak." Watée geupeudeuh kué, kué nyang geukalon, pruet dalam keuadaan deuk, tapi muka aneuëk-aneuëk nyang deuh di rumoh. Lagée nyoe keu kamoe ureuëng tuha nyoe, kakak. Bék awak nyoe pike kamoe di luwa nyoe mangat-mangat kamoe pajoh han, teukeudi mangat nyang kamoe pajoh teuingat kamoe keu awak nyoe, cuman teuingat dong. Nyang pokok jih ka na teuingat dong ka jeuet ilée nyan. Teuingat kamoe keu awak nyoe. Teuingat. Kheun lé aneuëk, lé ureuëng gasien nyoe bunoe, "Hana payah lé, Dek, sabab lôn na aneuëk di rumoh. Kalau deuk bah keu sabe-sabe deuk kamoe." Geujak, geuwoe u rumoh han geuteujeuet. Pakon? Karena nyan watée geupreh lé aneuëk-aneuëk woe. Meunyoe geuwoe kosong hana sapeue, bagaimana perasaan seorang anak yang menanti kepulangan ayahnya? Geuputa-puta keu lam gampông nyang geuputa-puta, lheueh asar balek lom. Bak kadhi nyoe bunoe. Trok keunan bak pintoe jurông, paih kadhi keuneuk beurangkat. Paih kadhi keuneuk jak. Trok keunan, kheun lé satpam, "Pak, nyoe keuh nyoe nyang trok bunoe, Pak. Preh seupôt nyoe keuh nyoe, Pak. Pak jok jinoe ju, Pak." Oh, geuh nyoe jeuet. Nyoe meukarat-karat dak, oh. Nyoe na rapat, yo. Singoh beungoh ka balek jeuet. Kong jahanam dah. Tapi yakin lôn, kalau watée nyan nyang meurumpok nyan ngon Bapak Ketua BKM, hai peuleueh ureuëng nyoe. Yakin lôn. Tapi keubeutulan jih. Tanpa sadar, kadhi itu sedang diuji oleh Allah. Geukheun lé ureuëng gasien, "Pak, seupôt enteuk, Pak. Oh, singoh beungoh, Pak." Singoh beungoh ka balek, leubeh kujok singoh beungoh. Nyoe meukarat dak, oh, dah kuteumé ureuëng nyan, bak dua aré peue, kong peulaén dok meukarat dak, oh. Cit memang meukarat. Oh, ureuëng gasien nyan meutukui watée nyan putôh harapan ketika itu, nyang teuingat aneuëk-aneuëk di rumoh. Meutukui hana peugah sapeue, kadhi beurangkat, satpam cuman bisa meunengok dan melihat kesedihan daripada orang miskin ini. Geukheun bak satpam, "Neuk, lôn jak woe ilée, Bu." Gét, Pak. Tapi hana geuwoe, geukeulileng kota, watée nyang keulileng kota hana geuwoe, pakon? Karena aneuëk preh di rumoh. Hana sapeue na. Teungoh geukeulileng-keulileng kota, meurumpok keu bak watée nyan saboh rumoh dalam satu gang, yaitu rumah milik seorang Nasrani. Kon agama Islam. Lewat inan bak pintoe, ikalon Nasrani teungoh gét teuduek ateueh kurusi, goyang-goyang keu kurusi. Na pana maih tiba ipim. Nyoe umpama, nyoe bahasa tanyoe. Cepat, nyoe umpama, pana maih tiba ipim. Mak, oh, pana maih tu, pak kuteupeue na lôn inan watée nyan. Bék lé dak peutanyong dak teungoh malam, oh, deungoe dong piang lôn kheun. Goyang-goyang kurusi, goyang-goyang kurusi. Idong bak pintoe pageue. "Selamat sore, Pak." Hana ijok saleuem, apa dah jok saleuem Nasrani. Ureuëng kon non muslim. Nyoe meunyoe kulakée bak nyoe ék ijok kadang. Duek bak awak Islam talakée hana ijok, meunyoe nyoe peue lom rasai. Jih nyang kaya, meunyoe nyang reuteue peue takarat. Jih nyang kaya hana ijok, meunyoe nyang model-model lagée nyoe ék ijok kadang. Adak hana peunoh deuek kadang na meubiôk taujoe ju ilée. Akhirnya ibu bapak dia beranikan diri. "Selamat sore, Pak." "Sore." Kheun Nasrani nyan. "Piôh, Pak?" "Gét." Pintoe jurông teutôp. "Bèk ilèe lôn buka." "Piôh, Pak, piôh, Pak, piôh, Pak. Lôn ateueh kurusi, Pak, duek. Hana peue lôn i barôh dong, duek bak teras." "Bèk, Pak, duek i barôh lôn di ateueh. Tuha Bapak ngon lôn." "Hana peue lôn jeuet inoe mantong." "Dari pane, Pak?" "Rumoh kazi." "Rayeuk jok." Ata idéh meunyoe ka raja ka jok. Apalagi tanyoe cit ngon-ngon tanyoe. Ha kan? "Dari pane?" "Kantô bupati." "Le teumé." Kon nyan ujong ih. Beudah hai tanyoe ka meulalat bak tapreh bupati teubiet. Jih mangat tanyoe. Rayeuk beureutôh sagoe nyan. Kok hak utat keunan beureutôh tangkurak kah? Ka hék tak kupreh. Ha kan? Ayo dah jok. Aneh. Geunyoe syedara, saudara lôn. Lôn jak bak kazi tujuan lôn, lôn jak lakée dua barée breueh. Keumudian lôn tujuan lôn jak meurumpok ngon kazi jak lakée sumbangan biôk untuk aneuëk lôn. Aneuëk lôn ka deuk di rumoh siuroe simalam ka hana pajoh bu. Lheueh janji leuhô, keumudian asar, lheueh asar janji singoh beungoh. Lôn takot singoh beungoh kadang hana cit. Sabab makin uroe makin le keuwajiban meutamah, makin le, makin le urusan meutamah. Jadi lôn lakée bak gata jinoe, wahai syedara, bak Nasrani nyan, lôn lakée bak gata jinoe, wahai saudara lôn, walaupun kon seagama, deungon beureukat uroe nyoe tabantu lôn. Ngon beureukat uroe nyoe tabantu lôn. Kheun lé Nasrani nyan, uroe peue uroe nyoe? Uroe nyoe kamoe dalam Islam dipeunan deungon Asyura 10 Muharram. Ma meunyoe bak kah hom. Meunyoe bak kamoe uroe Asyura, hari di mana Allah lipat gandakan amal ibadah, hari di mana Allah lipat gandakan pahala seseorang yang berbuat baik. Peue Pak peureulée? Nyang lôn peureulée dua aré breueh, dua bambuk beras, teungoh kilo daging, keumudian lheueh nyan péng 20 rubée. Jadi, padit droe keuluwarga, Pak? Peuet inong ngon inong lôn, ngon lôn limong. Dari beungoh baroe geuh lom pajoh bu trok, uroe nyoe seupôt nyoe, nyoe aneuk lôn teungoh ipreh lôn puwoe daging. Ka jeuet, Pak, preh noe siat lé, Bu. Pak, preh noe siat. Beurangkat Nasrani nyoe u dalam, dipeuteubiet kalau istilah tanyoe limong boh sak rayeuk breueh. Limong boh sak. Nyoe kon sak 15 kilo. Gulubum, isumpo minan saboh-saboh sak, gulubum, ureueng gasien di kadang, ai, le dah. Mandum keu lôn kadang, oh. Nyoe meunyoe mandum ngon peue kupuwoe hai ku, kan, droe-droe lôn, oh. Bum, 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 inan. Akhé jih ibu bapak itamong lam kamba, dalam rumah, dikeluarkan 20 kilo daging. Meunan peuduek inan. Kemudian duek bak binéh ureueng gasien nyang geucok péng bileueng sawa lé peuet mong nam jeuem pan ureueng ploh. Yum-yum seureutôh, ha. Sawa lé peuet mong ureueng gasien kalon keu ipeuhawa lôn peukeuneuk jok. Sawa lé peuet mong nam jeuem pan ureueng ploh. 3 juta. Lom bahasa tanyoe. Pak, deungon beureukat uroe nyoe, Pak, nyang Pak peugah uroe nyoe uroe mulia. Nyoe bandum, Pak, nyoe péng lôn jok keu Bapak, nyoe breueh lôn seudeukah keu Bapak, nyoe daging lôn hadiah keu Bapak, dan tiep uroe nyang lagée nyoe, Pak, maksud jih tiep uroe Asyura, Pak jak keunoe lagée nyoe kujok seulama ulôn mantong udeb. Pak jak keunoe seulama lôn mantong udeb, tiep watée nyan singoh akan saya berikan ini kepada Bapak. Alhamdulillah, makasih, Pak. Gét, Pak. Jeuet Pak puwoe ju kadang aneuk apak preh deh. Meunyoe ngon peue tapuwoe, oh, hai takarat noh, oh, keu lôn. Pak mita becak. Ya, sewa becak. Tulak ngon becak. Watée nyan ibu bapak sampai ke rumah bahagia orang ini, dan kemudian pajoh masak laju kheun bak inong tanyoe, kirém nyoe ka le péng ka rayeuk su tanyoe. Kheun bak inong kan, nojak, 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 nojak. Nyoe ka tagun ju, kemudian daging ka tagun beuleubeh ju, ka croh biôk, kemudian ka reundang biôk. Ah, nyoe awak becak, inong pajoh bu malam nyoe. Wah, rayeuk, tanyoe nyoe ka le péng rayeuk su tanyoe. Maka ibu-ibu daripada le péng lakoe nyoe gét bék. Ancô nyoe ka le. Ujoe peurati lakoe awak nyoe nyang le péng, oh susah awak nyoe rumoh. Ngon-ngon awak nyoe nyang le-le péng lakoe kon diteubiet beungoh malam gohlom iwoe, nyan hana mangat teungeut inong nyan. Pat meuleukek kadang, pat meuleukek. Tapi meunyoe lakoe tanyoe gasien hana péng mangat, iwoe-iwoe han bak bék, keudeh. Mangat tanyoe. Dah ya. Itu realita kehidupan tanyoe cit ka meunan kiban tapeugot. Jadi ka malam nyan karena lheueh pajoh bu, karena kenyang, ka troe ureueng gasien aneuk-aneuk mangat teungeut, nyan lheueh seumayang Isya tertidur awak po becak pih woe, malam-malam nyan awak po becak. Kemudian lheueh nyan raja karena capek dengan rapatnya, kadi karena capek dengan rapatnya, bak watée nyan ibu bapak lôn tuan ban bandum karena terlalu lelah, kadi nyoe tertidur. Teungeut, teuhadé di teumpat éh, bantai gulé hai teumeu pangké. Kon ka teungeut? Lagée nyan teungeut, Allah nampakkan ketika itu pada seorang kadi tujuan Allah memerintahkan si miskin ini datang kepadanya. Watée nyan geupeudeuh lé Allah. Seolah-olah watée nyan dalam lumpo nyan na ureueng meuhôi bak kadi nyan. Wahai hamba Allah, cuba kakalon wateuh siat, dongakkan kepalamu. Watée geukalon wateuh, geukalon dua boh istana yang terbuat daripada zabarjud permata hijau dan merah delima, yaitu batée merah delima. Dua boh, rayeuk, lôn deuh ma jeuet meusigit, oh, dua boh. Dua boh. Sampai bak watée nyan kadi nyoe bertanya, "Milik siapa istana secantik ini?" Suara yang tadinya berbicara yang tak tahu bentuk rupanya, bak watée nyan, ibu bapak, dipeugah, dijawab pertanyaan kadi. Seubeutôi jih kadi nyoe ata kah. Karena gata han tatulông ureueng gasien nyang trok bak gata bunoe beungoh, maka bangunan kedua ini, kedua bangunan ini sudah menjadi seorang pemilik seorang Nasrani yang ada di Gang Pulan. Beudôh raja, teukeupak, penyesalan yang luar biasa timbul pada seorang raja. Hai tem teungeut lé raja, lheueh seumayang suboh peugoe pasukan, peugoe anggota. Hantom nangka nyoe anggota ipeugoe sigohlom suboh, anggota pih teugeujok cit. Nyoe pakon kadi peukailap kadang. Beudôh, beudôh, beudôh. Awak kah hana seumayang suboh. Beudôh, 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 beudôh. Wah, beudôh. Lheueh beudôh ibu bapak lheueh seumayang suboh. Pakon tuan kadi? Meukeumah. Lheueh nyan, mé alat bandum. Nyang pakai peudeueng, pakai peudeueng, nyang pakai tombak, pakai tombak. Muprang kadi, kon muprang. Peungon lom siat. Hai suboh dong kadi, lebih cepat lebih baik. Ho tajak kadhi, na ho tajak. Akhirnya berangkat satu pasukan lagée jak muprang. Keunan u rumoh ureuëng Nasrani nyan bunoe. Mampoh 6 tageutok pintoe, ma awaknyan na seumayang suboh. Meutanyoe nyang Islam kadang na nyang hana. Peulom awaknyan. Tok pintoe. Na jok saleuem, Nasrani. Nasrani pane na banyak tu teuma peukaru gob teungeut malam-malam. Buka pintoe. So, kadang korem man Nasrani beudôh nam utak macam tu gajah gudai peukaru tanyoe gulubum dibuka pintoe. Keuneuk dot lé Nasrani nyan ikalon raja kadhi. Meuteun napah kadhi, kadhi. Oh, oh. Lagée tanyoe watée darurat militer roh nyan kak, bang. Na teuingat nyan? Koi tanyoe keu mija krong dong taéh siliwu puntong di dalam ah. Bajée hana puot cit ka raya kon. Puot cit ka raya. Oh. Hana so geutok pintoe teungoh-teungoh malam nyoe, nyoe tagulong ju ija kon geutok. Nyoe ka takeuneuk dot, oh, so keuneuk geutok. Lagée nyan tabuka teuntra. M16 bak jaroe. Makong gagap dah nyan watée nyan. Bapak, pak, ada keu kon lagée nyan ujong ih. Yo tanyoe, reman tanyoe yoh goh meurumpok. Oh ka meurumpok, hana lé. Meureman tanyoe bang kon. Rata-rata tanyoe. Yoh goh lom meurumpok. Oh, lagée nyoe kutak, lagée nyoe kucang, lagée nyoe kutek-tek, lagée nyoe kucukée. Meuka meurumpok, teuadée. Cayée. Bapak, pak. Kamu orang kap? Sumpah, Pak, bukan. Kon nyan jih. Yo, kadang-kadang ingat inan lé jakong aju. Meurujoh-rujoh ju masa boh halam aja kam dat-dat. Ha kan? Lagée nyoe cit nyoe, Nasrani bunoe. Raja, raja. Pakon raja, peue na salah lôn raja, beungoh-beungoh nyoe ketok pintoe lôn seungkap ngon pasukan lagée nyoe raja. Baroe na ureuëng jak keunoe jak lakée seudeukah bak kah, hau? Oh, oh, raja, meunyoe salah lôn lakée meuáh raja. Kah jok seudeukah baroe. Oh, raja, ilakée nyang keu meulaén dah, aneuk jih ka sigoe uroe na pajoh bu ka, weueh lôn. Meunyoe seudeukah, padit ka jok. Ilakée bak lôn 2.000, kemudian lôn jok 5 boh sak, ilakée bak lôn 20.000, kujok 3 juta, kemudian ilakée siteungoh kilo, kujok 20 kilo daging. Nyang keu nyan dek weueh lôn, nyang na kupeugah kan uroe-uroe Asyura singoh, ukeue singoh, yue balek lom keunoe. Nyang ka jok baroe pupur jih padit péng jih. Adak na kadang, raja, meulimong juta kadang. 5 juta nyan beungoh nyoe kugantoe 100 kali lipat. Lôn buka 500 juta kacok beungoh nyoe. Nyang 5 juta baroe kajok keu lôn jeuet. Makin bingong Nasrani nyan. Nyoe peue teuma beungoh-beungoh ho. Paih raja kadang beuhana. Igob beungoh mita keureuja nyoe jak bloe keureuja. Kan maksud raja peue lé, sadar raja-raja. Baroe 5 juta, uroe nyoe keumeujok 500 juta bak lôn. Kon lagée nyan. Nyoe nyang 500, nyang 5 juta kajok baroe lôn gantoe beungoh nyoe 500 juta, nyang 5 juta kajok baroe kajok keu lôn jeuet. Kon paki kujok ka kujok keu jih. Kon nyang keu ka kajok keu jih, nyang kajok keu jih, nyang kajok keu lôn jeuet. Ilôn hana paih peurasaan, oh, peue raja, oh, kadang ka ilap. Maksud raja nyoe peue? Geunyoe. I raja inoe teuma keu ak ai biu ya cerita mah. Beuklam lôn meulumpo bak lôn. Lôn kalon dua boh bangunan. Dari Zabarjud saboh, kemudian Permata Merah satu. Ipeugah lam lumpo, Permata, peue nai? Ipeugah lam lumpo, bangunan na, istananya ata lôn. Karena lôn hana lôn jok seudeukah bak ureuëng nyang tajok seudeukah baroe, maka igadôh hak lôn inan. Sabab gata tukang jok, maka jih bangunan nyan jinoe nyang lam lumpo ka jeuet keu ata kah. Jadi bangunan lam lumpo kulakée balek bak lôn, kubayeue 500 juta, jeuet. Makin bingong ju ih. Raja, biasa raja ureuëng tamat kuliah. Biasa kadhi nyoe ureuëng berpendidikan. Hana keutrok-trok lam lumpo lagée nyan that han. Kon lôn pokok i katem dong. Sebab geupeugah lam lumpo lôn watée nyan, dua boh bangunan itu sudah hak milik kamu dan bangunan itu ingin aku beli daripadamu, ingin kulipat gandakan daripada apa yang kau berikan kepada orang miskin kemarin. Sadar ureuëng Nasrani nyoe sadar, Pak, raja lakée meuáh raja, Bu. Nyoe boh beutôi, boh hana beutôi lagée nyoe keu maklumi, muphom. Amal yang telah diterima oleh Sang Maha Pencipta itu mahal harganya. Amal yang telah diterima oleh Sang Maha Pencipta itu mahal harganya. Jadi maksud kah? Kalau memang amai lôn bagoe nyang lôn bantu ka geuteurimong lé Sang Maha Pencipta Tuhan, maka amal itu tak akan pernah kujual, walaupun engkau berikan dunia dan isinya kepadaku, maka nyan tetap han lôn peubloe. Kheun lé raja nyoe dak ka peuteun, dak hana guna, kah kape nang kurak nga. Kah kape. Dak ka peuteun, dak hana guna. Nyang singoh coh cit kah ideh. Kah kalon deuh kah cok hanjeuet. Nyan lagée nyan, lagée nyan hak seorang nyang mukmin. Coh singoh. Leubeh keu kacok i donya nyoe dibandingkan ideh singoh coh. Nomor satu. Karena saya Nasrani, apa kheun lagée nyan? Mapeue cit? Pak Kadhi, beserta dengan pasukan semuanya kalian menjadi saksi. Uroe nyoe, beungoh nyoe, walau muka gohlom kurah, akan kulepaskan ikat pinggangku. Aku bersaksi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tamong Islam Nasrani nyoe ngon seubab. Inan keu teumanung kadhi. Teumanung kadhi. Alah, hai kah oh bagah ka tamong. Padahai saboh kon kajok keu lôn. Hana bandua. Meuka lagée nyoe, peue lom oh, peue takarat lom cit kah inan cit. Di paki nyang. Peue paki nyang keu lagée nyoe ju? Pasukan, kamoe kadhi jak woe, hana lé tau. Hana harapan lé, kembali pulang, kembali pulang. Makanya nyoe abang-abang lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, walaupun sedikit amal yang kita lakukan, sedikit sedekah yang kita berikan, apabila itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala, maka yang sedikit itu akan mahal harganya. Ingat bang, kalau tanyoe maksiat kak, sudah barang tentu pasti malaikat menulis kemaksiatan kita. Tapi tanyoe beramal, belum tentu malaikat pencatat amal akan memasukkan amal kita dalam buku catatan amal kita. Ingat bang ya. Bék tapike tanyoe tacok ata gob 1000 bang, tameuseudeukah 1 juta mampu tatôb nyang 1000 nyang gohlom teuntée bang. Bék tapike watée kheun keu gob bang. Keutôi takheun keu gob. Sikrek tabuka aib gob. Satu aib orang yang kita buka, zikir kita 1 bulan, belum tentu zikir itu mampu menutup ini nantinya ketika sampai kita di hadapan Allah. Pakon? Karena amal ibadah belum tentu dimasukkan ke catatan amal baik oleh malaikat pencatat amal baik, sementara dosa sudah barang tentu walau secuil yang kita lakukan, pasti, kalau bahasa tanyoe lagée nyoe. Tapeubuet amal, nyoe kon bahasa gasa, boh bahasa gasa, bék nyoe peuviral cit. Bahasa gasa lagée nyoe. Kalau amal nyan amal gét nyang tapeubuet gohlom teuntée geuteurimong lé Allah Taala. Kalau amal nyan amal brok ka pasti geutuléh lé malaikat. Maka jangan bangga kita dengan amal kita yang banyak. Boleh saja kadang-kadang ureuëng ban di meurunoe seumayang, seumayang jih nyang geuteurimong lé Allah Taala. Boleh saja orang yang baru belajar zikir, kadang memang zikirnya yang diterima oleh Allah. Nyoe keupeue taingat-ingat keunoe sigoe-goe adik-adik lôn tuan ban bandum? Untuk apa? Agar supaya kita bisa menekan sifat batin kita merasa lebih baik daripada orang lain. Agar tanyoe bisa merasa lebih. Ya, keu nyoe ji. Sebab nyoe minta maaf abang, adik lôn tuan ban bandum, minta maaf gurée. Hijab yang terbesar di antara seorang hamba dengan Sang Penciptanya adalah ilmu pengetahuan. Hijab yang paling rayeuk seorang abdon dengan rabbunnya ilmu. Pakon? Karena kebanyakan orang yang mempunyai ilmu itu mempunyai sifat merasa lebih dalam batinnya. Jadi makanya jangan sampai kita adik-adik terjebak di sini. Bék sampai tanyoe umpama jih kon na ureuëng laén kadang baca khutubah salah biôk, tanyoe ka mulai lam até tanyoe. Pak ju, pak ju, pak ju. Ingat gohlom gét itoh kai baca khutubah. Bék. Karena gohlom teuntée ilmu tanyoe yang banyak akan membawa berkah dalam kehidupan kita, bang. Tapi kadang cit ureuëng nyang ban meurunoe, ucapannya didengarkan oleh masyarakat banyak. Makanya adik-adik tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, pada dasarnya itanyoe jangan merasa lebih daripada yang lain. Amal yang kita lakukan, kita memohon kepada Allah. Adak le tapeubuet amal, tameulakée amal nyoe beugeuteurimong di hadapan Allah. Tanyoe bék meurasa leubeh di ketika ada orang lain yang baru beramal sedikit. Ingat ya, nyoe tateugon-teugon até tanyoe biu-biu. Nyoe malam nyoe bang kon lôn peurunoe awak nyoe ibu bapak, bukon. Tapi lôn peurunoe diri lôn sendiri. Agar supaya keupeue? Agar supaya dalam keadaan lôn peurunoe lôn tigo, lôn meusigoe tanyoe jeuem tateumé. Nyoe kon masalah peurunoe ngon kon peurunoe. Tak layak lôn tuan mengajarkan ibu bapak malam nyoe. Hana cocok posisi lôn mengajarkan gurée-gurée lôn tuan bapak-bapak malam nyoe. Tapi peucit saling mengingatkan. Guru mengingatkan muridnya dan murid juga mengingatkan guru-guru dan ureuëng-ureuëng chik tanyoe ban bandum. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Di 10 Muharram, uroe Asyura, itu terkenal dengan tanyoe peugöt kanji Asyura. Ibu-ibu na peugöt kanji Asyura mantong? Na. Kanji Asyura nyang biasa le kuah miet kacang. Bubur, oh. Nyoe Asyura nyoe singoh beumangat awak nyoe bu. Iji bék taseutok cit lagi-lagi nyoe iji kon. Ai nyoe jameun Nabi Nuh roh nyan kon biôk makanan ni kemudian dibui, bék taseutot nyan cit. Beumangat keu biôk. Peugét beumangat, beuleumak, beuék gok pajoh. Lagée nyan, beumangat, jok-jok peugét beumangat. Pokok jih kiban beumangat, pokok jih beumangat. Jameun Nabi Nuh dilée pakon geupeugöt asai kana tong ibu bapak, karena makanan stok makanan sedikit, sementara orang yang menanti makan banyak, ramé. 80 droe inong agam, tambah keluarga Nabi Nuh, kemudian lé nyan tambah binatang, cicém, lampu karab maté peue? Pakon nyoe? Ai, cit lagée nyan. Ayo, tambah binatang. Tambah binatang yang melata, para burung-burung, biôk, tapi geupeugöt le. Pakon geupeugöt le? Sebab untuk beuseb, meunyoe makanan miet, tanyoe untuk tapeuseb, kiban cara? Na dua boh cara. Pertama, boh kuah beuleu. Tanyoe jak u gunong, atau tanyoe tajak ho laén na 10 droe. Nyang na eungkot dua neuk, meunyoe takoh 10, hana mungkin. Ha? Kemudian kiban cit, cok eungkot blender. Ha, boh kuah, beuleu kuah, cok kuah meuteumé eungkot. Ha, geuh nyan, ngon eungkot meuteumé. Cit geuh nyan cara. Atau nyang keudua supaya seb kiban, dua neuk eungkot boh kuah pas-pasan, boh campli meusikai. Nyan insya Allah seb. Gohlom tapajoh ka tijoh i babah tanyoe inan. Ha kan? Bagaih seb. Iji na cara na dua tanyoe peuseb-peuseb makanan nyan. Nyoe nyang geupakék lé ureuëng tuha-tuha tanyoe dilée. Meunyoe oh beukeueung, beukeueung ju. Meunyoe teukeudi hana, peuleu kuah. Lagée nyoe kheueh nyang diajarkan, nyang geupeugöt oleh Nabi Nuh alaihissalam. Itu pun diajarkan oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada Nuh. Kon meungadu Nabi Nuh bak Allah Taala. Sebab banjir bandang Nabi Nuh nyoe ibu bapak kon siat. Bukan sebentar. Saboh riwayat peugah kalau geukheun lam kitab Bada'i'idz Zuhur karangan daripada Imam Jalaluddin As-Suyuti nyan 6 bulan. Na nyang peugah 5 buleuen. Rajab pun. Rajab, Sya'ban, Ramadan. Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Enam, apa Zulhijjah? Padit buleuen ai ko? 6 buleuen. 6 buleuen. Inan pun. Man 6 buleuen stok makanan. Sebab kapai Nabi Nuh nyoe ibu bapak tuan ban bandum ya. Kon lagée feri tanyoe jinoe, kon lagée kapal cepat. Ah. Andi ulée na kapal cepat, na kapal feri, kon lagée nyan. Kapai Nabi Nuh nyoe bang hana tingkap. Meunyoe geupeugah lam riwayat meubintéh mandum. Jangan peulaén angén payah itamong. Maka jih watée banjir nyan hana itamong ie, disipeuek lé banjir, disipeuek lé banjir. Hana, meutôb mandum. Itu kapal yang diajarkan oleh malaikat Jibril untuk peugöt bak Nabi Nuh. Malaikat Jibril sendiri yang mengajarkan. Nyoe Nuh lagée nyoe cara peugöt kapai. Sebab Nabi Nuh hana geuteupeue kapai. Makna geupeugah kan? Kalau dalam kitab Bada'i'idz Zuhur nyang geukheun meunoe. Di ketika Allah ingin membanjirkan, ingin peuhabéh mandum masyarakat watée nyan, hai kan? Keuneuk peuhabéh mandum masyarakat watée nyan, Nabi Nuh itu berdakwah selama 400 tahun, yang na meuiman bak Nabi Nuh cuman 40 orang laki-laki, 40 orang perempuan. Bak watée nyan ibu bapak geukheun lé Allah bak Nabi Nuh, "Nuh, hana lé tersisa aneuk-aneuk yang na dalam tulang rusuk orang tuanya yang mau beriman kepadamu. Padahai Nabi Nuh geupeuteun-peuteun. Nyoe keuneuk jok bala Nuh, bék ilée ya Allah. Kheun lé malaikat, nyoe awaknyan hana taat keupada gata Nuh. Kadang singoh hana awaknyan na aneuk i. Kadang meunyoe aneuk jih, meunyoe aneuk jih hana, kadang na cucoe i. Nabi Nuh, Nabi itu semuanya diberikan oleh Allah sifat sabar yang luar biasa. Sifat sabar yang luar biasa. Padahai Nabi Nuh, bang, abang droe ban bandum, watée geujak dakwah rumoh keu rumoh nyan, lam rumoh cit ka ipeusiab aneuk batée lé awaknyan. Cok aneuk batée geulubum bak Nabi Nuh. Na nyang pingsan Nabi Nuh di pertengahan jalan ketika beliau pulang dari loteng dilemparkan batu. Maka jitanyoe deh, meunyoe taseumeubeuet sigoe-goe na ureuëng banci geutanyoe, taseumeubeuet hana soe patéh sigoe-goe, hanjeuet keuhai tanyoe nyan. Para nabi dulu, bukan saja tak diam mereka percaya kepada nabi, tapi mereka menganiaya, melemparkan para nabi itu dengan batu-batu. Tanyoe hana seurem. Gadôh seulop tanyoe biasa. Sabab ureuëng kadang-kadang cit ilum seulop teungku. Nyoe malam nyoe seulop teungku kucok beureukat biôk keu ni. Nyang keu seulop teungku aju. Tanyoe teungku kiban peuidin. Bék manteuk kan dicok seulop lôn, kucok meuseulop gob. Bék, peuidin ju. Dah ya? Ha. Nyoe keuneuk kupeubanjir, keuneuk kupeuhabéh Nuh. Oleh karena demikian, kapeugöt peurahô, gata tapeugöt kapai Nuh. Geujaweueb lé Nabi Nuh watée nyan, "Ya Allah, kapai nyang peue? Rumoh jak lam ie." Rumoh jak lam ie. Hana trok nalar Nabi Nuh jak rumoh jak lam ie. Biasa rumoh di tanoh, pakriban rumoh jak lam ie. Paki cara lôn peugöt, ya Allah? Mudah. Watée nyan kan, dikiyue lé malaikat Jibril, "Jibril, berikan bibit kayu dari surga kepada Nuh." Geupeutron keuh saboh riwayat nyan keu nyan bak jati. Bak jati nyan. "Nuh, ini. Tanom, Nuh." Geutanom keuh lé Nabi Nuh di Kufah ketika itu. Geupreh lé Nabi Nuh 40 thon. Rayeuk bak kayée rak bé taman, Nuh. Rayeuk, ma, oh bé taman teungku, pokok bé nyoe, lôn hana ina watée nyan. Rayeuk. Akhirnya ibu bapak, setelah 40 tahun Allah, singkat dong, Allah perintahkan Nabi Nuh ngon masyarakat ketika itu jak koh bak kayée. Meunan trok keunan baru kalon lé Nabi Nuh han trok wa. Nyoe meunyoe bé nyoe peue takot ho ngon angén dong maté tanyoe mandum nyoe rubah nyoe. Rayeuk. Meunyoe istilah Nabi Nuh bé tanyoe bak kayée bé meuseugit peue takot. Hana trok mata sinsu. Pai tatamong mata tanyoe lagée nyan. Ya Allah, meunyoe nyoe kayée han ék kamoe bot ya Allah. Ék kamoe koh han ék kamoe puwoe. Sabab puwoe jiôh. Oh, lagée nyoe Nuh. Beritahukan kepada Aus bahwa lakée tulông bak Aus yue cok kayée siat. Aus nyoe ibu bapak, nyoe keuturonan Nabi Adam si buruk rupa. Jih rayeuk, Aus nyoe aneuk daripada Ad. Ad aneuk Id. Ut, Ad, Id. Nah, jih, keuturonan Adam. Jih rayeuk. Besar. Jadi meunyoe icok eungkot lam laôt, ha, kon, meunyoe itot, maté Ut nyoe nyang keuh di tangan Nabi Musa alaihissalam, usianya 4500 tahun. Meunyoe icok eungkot lam laôt, bak mata uroe itot. Meunyoe iduek bak gunong kon, bak teungoh gunong ai meusadeue ju lagée nyoe, Gunong Geurutée hana padé rayeuk, ha. Meunyoe ka sakét até bak ureuëng gampông, itong ié banjir. Nyang ié jih alang. Sampai ureuëng gampông meujanji bak jih, "Ut, bék katong ié lé. Kamoe cok bajée keu kah siôn, ka jok watée kamoe sithon. Untuk cok bajée jih sithon." Bé toh keu Ut. Lheueh isok bajée nyan keuh hana ibalek-balek lé keunan. Seb nyan siôn, abéh kota Banda Aceh ho tapeusapat ija, baru seb keu jih siôn bajée. Nah, jak Nabi Nuh. Nyoe keuh nyoe leubeh Nabi Nuh. Nabi Nuh salah saboh geujok mukjizat lé Allah Taala, meunyoe ka geumusu lagée nyoe Nabi Nuh, dari ufuk timur ke ufuk barat akan terdengar suara Nabi Nuh. Nyan saboh mukjizat Nabi Nuh. Watée geuhôi, meunyoe bé-bé tanyoe hana deungoe su tanyoe lé Ut. Kan? Aush. Kheun lé Nabi Nuh, "Teukeupak oi, pane masu raya that hantom kudeungoe nangka nyoe. Ureuëng hôi lôn cit hantom." Bak Nabi Nuh na geujok mukjizat keulebihan khilaful adat lé Allah Taala, jeuet geupeue? Rayeuk su. Geupeurayeuk su. Padahai tu Nabi Nuh biasa mantong. Nyoe mukjizat. Kalau Nabi Musa na tungkat ngon plah laôt. Nabi Sulaiman salah saboh mukjizat jih jeuet Peumeu'en angén. Nyoe mukjizat nyang lagée nyoe, nyoe Bapak Ibu tuan ban bandum diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang telah bersih batinnya daripada uyubul qalbi, penyakit-penyakit hati. Dengki, iri, khianat, angku, sombong, teukabu, bagah beungéh, kriet, juwiet, panah, nyoe hana lé bak jih. Ha, nyoe hana. Lagée geujok bak sidroe ulama. Seorang ulama diberikan oleh Allah kelebihan dipeunan dengan karamah. Karamah. Kon keramat-keramat, kon na peugah, ha, keramat nyan, Abu nyang keramat. Meunyoe geupéh lagée nyoe sigoe teuk itu hujeuen, kemudian teuingat awak nyoe Abuya Ibrahim Wela. Ingat, kalau kamu di pantai barat selatan sana itu, ibu bapak sudah mengenal betul. Bahkan sopir-sopir moto nyang lem Banda Aceh keunoe, nyang lem meulaboh dari Labuhan Haji tahu betul. Kadang meurumpok sopir moto di Labuhan Haji keuneuk jak keunoe u Banda. Abu keuneuk jak keunoe u Banda cit Abuya. Keuneuk jak u Banda cit keunoe. Abuya Ibrahim Wela almarhum. Mudah-mudahan beliau sekarang berada di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Abu, Abu ék keunoe Abu, bah kamoe mé Abu keudeh u Banda. Awak nyoe kon geumita péng, tapi peucit untuk keberkahan dari seorang wali Allah geupeuduek ateueh moto. Tapi peujawaban dari beliau kadang, "Neuk, jak ju ilée." Abu jeuet ilikot. Meunan trok keunoe u Banda, gobnyan ka na inoe, lé pajan geujak hom. Awak nyan trok hana payah hék-hék meulét-lét ngon moto, awai Abu trok keunoe. Kiban? Nyoe karamah Allah berikan. Nyoe hana geujok bak barang gaho ureuëng. Meunyoe model gadôh-gadôh lagée nyoe geujok bak tanyoe lé Allah Taala, ancu Honda gob. Tacok Honda inoe tapeuteubiet Labu Haji, tacok i Labu Haji, tapeuteubiet Lhokseumawe, nyang keunyan buet tanyoe, peulisi mumang mita. Nyoe hana geujok barang gaho. Tacok inong gob tapeugadôh keudeh. Kon hana buet laén, ada cit nyan ju buet tanyoe. Nyoe carông lôn gadôh inong tanyoe kupeuplueng ngon tanyoe. Jahanam buet tanyoe. Nabi Sulaiman jeuet peumeu'en angén. Ho peurintah Nabi Sulaiman, angén ikut, angén. Na lôn tuan ya Rasulullah. Bawa ke sana. Oke ya Rasul, berangkat angin. Aneuk muda nyang yo keu maté ya kona, ulang-ulang saya sampaikan. Aneuk muda nyan, na sidroe aneuk muda nyan, jatah meuninggai kalau bahasa nyoe lagée nyoe. Nyoe kalau inoe sudah peugah, i Banda Aceh. Jatah aneuk muda nyan meuninggai di Labu Haji. Mako 8 jeuem teuk meunyoe tajak ngon Honda, ngon moto. Ya kan? Di malaikat ka toe keuneuk ajai aneuk muda nyan meutrok u Labu Haji, ban kalon bak teumpat meuninggai hana. Na jadeh kadang. Peucancel kadang, oh. Nyoe nyoe hana. Geutanyong lé malaikat Izrail bak Allah Taala, "Ya Allah, nyoe nyang keuneuk maté nyoe hana, ya Allah. Apa hana jadeh, ya Allah?" Oh, kheun Allah Taala, jinoe jih ideh di Banda Aceh. Di samping Nabi Sulaiman. Cuba kajak keudeh, cuba tajak keudeh. Geujak aju. Trok keunan aneuk muda cit bak binéh Nabi Sulaiman. Teungoh teuduek binéh Nabi Sulaiman, seuleuh dong aneuk muda nyan. Aju trok ju malaikat maut dari jiôh kalon ka teuh aneuk muda nyan. Ma malaikat maut tukang kalon, "Ya Allah, ya Karim." Kalon aneuk muda nyan, "Ya Rasul, nyan soe ya Rasul nyang kalon-kalon ateueh lôn sabe-sabe Rasulullah, rasa-rasa putôh bulée-bulée lôn, tulông-tulông lôn putôh, soe ya Rasulullah?" Nabi Sulaiman pih timang cara jaweueb. Nyang keu nyan malaikat maut. Peubuet jih keunoe ya Rasul. Bak kuteupeue lom na jak cabot nyawöng kah, bak kuteupeue. Padahai kon peuék seumangat biu. Cabot nyawöng kah kadang. Nyoe nyawöng lôn awai bite lé nyawöng kah. Ni malaikat nyoe tukang. Tukang kalon malaikat maut. Tanyoe. Kalon lé teuntara mantong jih kalon. Dibri tong mata tanyoe, geunyoe teuôt tanyoe. Hanjeuet tamumet lé. Inong-inong tanyoe gadôh rasa ideuh takalon. Bék ngon teuntara, inong tanyoe di rumoh teungoh hilap ibri mata, seso muka tanyoe. Pucat tanyoe. Tanyoe seubeutôi agama kon hak tameudakwa ngon inong. I kamoe ibu kon takot kamoe keu awak nyoe kon. Hana yo kamoe keu awak nyoe peusigon labin habéh. Tapi kon nyan, kamoe lakoe nyoe mantong meunyoe teukeudi dakwa ngon awak nyoe biasa kamoe baper, bawa perasaan. Itu aja bedanya, ya kan? Kita kan bawa perasaan biasanya. Meunyoe kamoe paké ngon inong, walaupun makanan mangat bak warong tak hana mangat kamoe pajoh. Kamoe ureuëng pidato, kamoe ureuëng dakwah, kalau leumo paké ngon inong, teutap lheueh peue-peue trok keunoe kamoe kheun. Nyan tanda dong ah. Nyoe lo kanji, meulolo kanji ju. Teuma kon peulaén, ureuëng ramé nyang deuh kon nyan, nini pelet nyang deuh. Ceudeh nyang deuh. Hana paih pikeran nyoe. Nyoe cit nyoe. Dia. Nah kan? Nyan. Baper kami bawa perasaan. Coba tanyong bak lakoe-lakoe nyoe. Kamoe beuo kamoe dakwah ngon awak nyoe, nyan keuh bawa perasaan na. Jieb kupi hana mangat, tapajoh bu hana mangat. Beda ngon inong. Inong makin teugai mupake ngon lakoe, makin le pajoh bu. Nyan teuma beda i. Maka cuba kalon inong-inong nyang teuga mupake, oh tumbon-tumbon awak ah. Makanya bapak-bapak ya inong pijuek-pijuek beuteuga mupake mangat tumbon, yo sayang tanyoe. Makin teuga. Beda perasaan tanyoe. Walaupun seorang istri perempuan itu lemah lembut, tanyoe nyoe perkasa, kuat tanyoe agam. Tapi kalau di bidang nyoe bang, mau tidak mau, akui ataupun tidak, memang kalah kita dengan seorang perempuan adanya. Kalah tanyoe bang. Baper tanyoe, bawa perasaan. Hana mangat. Kon awak nyoe tong lôn lagèe nyan cit. Amar nyoe. Amar nyoe. Awak nyoe ka meuhop nyan hana lé. Sapeue kon? Tawök, peubuet nyan hana peue meuhop. Buet dah. Peue kon? Dah ya? Dua bakso. Jadi, dipandang oleh malaikat. Keuneuk cabut nyawöng kah kadang. "Ya Rasul, lôn han maté, ya Rasul." Mam nyoe han, han maté, mam nyoe ka trok watèe maté, maté. Nyoe hana trok watèe maté, hana maté, nyoe maté, maté, tak maté. "Ya Rasul, jinoe yue intat lôn bak angén u labu haji siat." Siat teuk jeuet, "Jinoe ya Rasul." Jeuet cit, "Angén, na lôn tuan ya Rasulullah. Intat aneuk muda nyoe u labu haji siat. Jinoe ju, bubagaih trok biôk." Wut ié tangan, wut keudeh u labu haji. Malaikat cit ka teuduek ideh. Lagèe nyan itôn dari ateueh angén, ai nyoe ka ho. Inan geucabot lé malaikat keucupuk. Abéh. Inan geucabot. Mana Nabi Sulaiman jeuet peumeu'en-meu'en angén. Nyoe hana geujok bak tanyoe lé Allah Taala. Meunyoe geujok bak tanyoe carông peumeu'en angén, abéh gob. Nyang hana seunang tanyoe tahu ju angén. Angén dapu rumoh ih. Deh. Bak binéh krueng raya deh peuduek. Inong tanyoe meunyoe carông meu'en angén, hana seulamat tanyoe bang. Yakin keu awak nyoe. Ban agak-agak meulaén ipeukalon biôk lakoe, angén, nyoe ho lôn makcik, cik ah, u Thailand mé keunoe. Meutumpôk keu lambok Thailand ideh. Makai geujok keulebihan oleh Allah bak ureueng gleh-gleh até. Kon bak model-model tanyoe. Han, model-model tanyoe. Tanyoe nyoe bang ijok inong-inong carông magun ka jeuet na. Bèk lé tak peue lakèe. Nah, ya. Osh, geukheun lé Nabi Nuh. Keu beudôh ngon meuguncang gunong. I gata hôi lôn Nuh? Peue? Kayèe nyang na di Kufah ideh kamé keunoe siat. Kheun lé Ush watèe nyan, "Soe gata Nuh kajak peurintah-peurintah lôn? Sudah sekian ribu tahun saya hidup, belum ada orang yang berani memerintahkan saya. Nyoe bé raya lôn." Peurintah Allah bak lôn. Geuyue gata lé Allah Taala, yue cok kayèe lôn siat. Seungab Ush. Ban nyoe ngon Allah na bisa. Jeuet lôn cok Ush, tapi lôn na syarat jeuet. Peue syarat ih? Nyang peurtama Ush, boh makanan keu lôn beutroe lôn. Ngambi nyan ureueng, ya Allah ya Karim, seb seunaleh breuh. Han. Lheueh nyan, nyang keudua Ush, nyang keudua Nuh mita inong keu lôn. Meunyoe makanan nyoe hana meupikeran dak Nabi Nuh. Meunyoe bak inong agak meupikeran biu. Pat tamita inong nyang bé jih, ya Allah ya Karim. Bèk ilèe kutanyong bak Allah ilèe. Ya Allah, item Ush ilakèe syarat. Teuma bu makanan beuna keu jih, kemudian nyang keudua, inong beuna keu jih. Kiban ya Allah, peu'oh ju Nuh. Peujeuet ju. Kheun lé Nabi Nuh, jeuet. Nyan na geuteupeue peue eunteuk jeuet ih. Jeuet, ka jeuet. Pat kayèe nyan? Ideh di Kufah. Berangkat. Saboh riwayat peugah di Basrah. Berangkat Ush ke sana mengambil kayu. Di likot nyan Allah ilhamkan kepada Nabi Nuh watèe nyan kon geuyue peugot apam lhèe boh, apam, apam, apam ah, apam. Kon na bak buleuen Rajab ka na peugot apam na nyoe. Apam lagèe nyan, na peugot apam lagèe nyan lhèe boh. Geuyue bak Rahmah. Rahmah nyoe meuleuntèe daripada Nabi Nuh, peurumoh Sam. Aneuk Nabi Nuh lhèe, Sam, Ham dan Yafus. Ha, lagèe nyan iji. Ha kan? Na aneuk Nabi Nuh ilèe nyang lahé daripada Wal'ab bin Ajwil, peurumoh Nabi Nuh nyang keudua, nyang akhirnya masuk ke agama mereka dulu. Nyoe aneuk daripada Wal'ab toh, yaitu Kan'an dan Balus. Kan'an ngon Balus. Nyoe tamong bak agama balek, bak agama sot i, agama mak i. Nyang karang-karang nyang cerita dalam Quran nyang Kan'an, mak aneuk daripada Wal'ab bin Ajwil. Lagèe nyan. Binti Ajwil, kon binti Ajwil. Silap iu tu. Adik, bak Rahmah yue peugöt. Rahmah, na lôn tuan ayah, ka peugöt apam lhèe boh. Gèt. Nyoe basa nyoe apam, ruti, ruti. Kon ruti cane, ruti. Di ka jeuet, peugöt apam lhèe boh ka jeuet. Kemudian nyoe nyang 40 droe bunoe geupakat lé Nabi Nuh jak peuet gunong, lagèe nyang geuyue lé Allah Taala. Alah, kupi ka lheueh dari dalam nyoe. Geupeuet gunong, peuet gunong lagèe beuntuk ureueng inong. Geuyue tipèk daging-daging bak gunong nyan lé Allah Taala. Ngon nyan keuh ternyata Allah kaburkan mata Ud seolah-olah gunong, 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 bang. Batèe. Tapi bak mata Ud nyan. Eunteuk ka cerita. Nyoe na umu panjang tanyoe, beu-o cit tanyoe bidang nyan. Lagèe nyan. Jih Ud nyan mita kayèe weh. Peugah lé Nabi Nuh, "Yang paling besar kayu yang menjulang tinggi itulah kayu kami, Ud." Oke, kheun lé Ud. Beurangkat Ud keunan. Bai kalon nyang na bak kayèe ci'et teuk Ud sibak inan. Toh nyang rayeuk bak kayèe nyoe, hana nyang rayeuk. Dah hana. Nyang na nyang keu 'et teuk Ud sibak. Nyoe kadang. Alah, nyoe nyang rayeuk, nyoe ju tacok ilèe. Nyang keu lagèe nyoe ju imè. Slow dang. Nyang rak bi meuseugit am nyoe bebe nyan ureueng. Troh keudeh bak Nabi Nuh. Nyoe, Nuh. Oh, oh. Pak kupeuduek. Deh ateueh bukét jih, ateueh puncak gunong jih peuduek. Nabi Nuh geuyue peuduek ateueh puncak gunong ju. Bèk enteuk lé peuduek inan peuék lam keudeh. Soe keuneuk peuék? Na teuradu tanyoe. Krim cit hana watèe nyan. Keu ipeuduek watèe nyan, ipupah ju teumpat peuduek, ipupah, ipeulapang, ipeuduek. Ka lheueh ipeuduek inan, kayèe ka lheueh kheun lé Nabi lé Ud. Ata lôn pat. Bu pat. Geupeuteubiet keu lé Nabi Nuh apam lhèe boh. Nyoe makanan gata, Ud. Meuikem neuh, Ud. Lheueh ikem peue ipeugah bak Ud? Nuh, i gata sidroe rasul, i gata sidroe nabi, tapi kau tak menepati janjimu. Peue janji lôn ngon gata, Ud? Janji gata tapeutroe lôn, nyoe keuh ngon nyoe kupeutroe kah. Meunyoe bèk nyoe kapeutroe, bèk lam pruet lam ruweueng gigoe lôn hasé. Geucok ruti lé Nabi Nuh, nyoe peurintah Allah. Geucok ruti geupeuék dua, siblah. Apam siblah, geupeuék dua, "Bismillahirrahmanirrahim." Ud, nyoe tuléh, nyoe pajoh. Baca bismillahirrahmanirrahim. Lagèe nyan ipeuduek lé Ud lam babah baca bismillah, ruti meugumbong, ruti nyan gumbong. Tingak awak tanyoe lagèe pajoh beureunée sagée. Biôk tapajoh sitapoh, bub, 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 ikheun sui. Meuangén. Ikheun kan. Raya pruet Ud watèe nyan. Saboh-saboh nafah Ud. Eup, ikheun tigo. Lagèe nyan meugeureu'eup, ha. Rubah bak kayèe. Geureu'eup Ud. Cok siblah Nabi Nuh. Nyoe Ud siblah teuk. Amphon Nuh, amphon han lé. Siblah teuadé. Dah, ka siblah teuadé. Ka jeuet nyoe ka meumada, nyoe ka meumada, siblah ka meumada, lam nyoe ka meumada. Inong lôn pat. Inong kah Ud di likot gunong nyan, cit ka na inan ipreh kah. Jadi diselangi lé gunong, di likot gunong nyan keuh ipeuet. Ipeuet gunong nyan, ipeuet. Uet biôk-biôk, iluem-iluem, biôk-biôk, lagèe tanyoe cit. Iluem biôk-biôk. Biôk kalon. Ban dikalon ternyata ketika itu dengan kudrah dan iradah Allah, Allah nampakkan kepada Ud bahwa itu wanita benaran. Na idong Ud. Diteurajée papa bak kayèe ilét inong. Ipike iplueng, mapa iplueng gunong. Oi, kira jih, meunyoe ureueng ka lam pikeran jih inong-inong, ternyata buta matanya daripada inong peukon inong. Maka ramé keu ureueng-ureueng jeuet keu LGBT. Oke, nyan kira. Minta maaf ibu bapak ya. Lagèe nyan trok Ud bak gunong nyan, roh sperma Ud bak gunong nyan, ngon sperma Ud inilah menjadi Ya'juj dan Ma'juj. Ha, lagèe nyan. Itu satu riwayat lagèe nyan geupeugah. Meunyoe na riwayat laén, alhamdulillah. Nyan ék na ilée. Di ka kan? Ngon inong. Jadi kon ka na kayèe bunoe, plah ju, plah ju, plah ju, plah ju. Kemudian ka lheueh plah mandum 40 tahun bikin perahu. Lheueh bikin perahu 40 tahun, hana geutu'oh. Watèe nyan saboh riwayat peugah Allah geuyue peutron dada manok watèe nyan bak malaikat Jibril. Seperti dada ayam itu di surga, Noh, nyoe lagèe nyoe boh kapai, Noh. Dada manok aku lagèe kapai. Dah manok, cuman tamah iku, tamah nyoe geuboh keu watée nyan kapai. Watée nyan ibu bapak malaikat Jibril arsiteknya, Nabi Nuh dan para pengikutnya ketika itu bertukang meukeureuja-meukeureuja, yang pada akhirnya siaplah kapal Nabi Nuh dengan peuet boh taméh yang terukir nama Umar, Utsman, Ali dan Abu Bakar. Nyoe perintah Allah. Nuh, tulis nama kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Umar, Utsman, Ali dan Abu Bakar. Keupeue nyan ya Rasulullah? Tak akan sempurna pelayaranmu kalau nama itu tak kau tulis di kapalmu. Maka trok jinoe bak ureuëng peugöt kapai na ipeugöt ata nyan. Lagée nyan, nyoe bak ureuëng peugöt kapai dong ah. Dan nyoe nyang ék-ék kapai hana payah tapeugöt lé bak kapai gob. Tiep ék dong. Kecuali kapai-kapai nyang dari blah jih kadang oh hana. Kapai-kapai mita eungkôt, kapai-kapai kayée ya. Jadi ka, dah mau? Kong ka siap? Ka siap kapai. Kemudian Nabi Nuh ikut ketika itu minta izin kepada Allah jak melakukan haji ke Baitullah. Geuizinkan lé Allah Taala. Pengikut Nabi Nuh 40 inong, 40 agam tinggai tukang jaga kapai. Nyang banci keu Nabi Nuh watée nyan saboh kota. Nyan lawan, han teuadé awak nyoe. Adi na nyang ék keudeh, itam lé awak nyoe, bék peureuloh kapai kamoe, bék peureuloh. Nyoe teuk meunyoe kah tam kong kapai reuloh, awak kah reuloh sigoe jeuet. Payah geusé awak nyoe laén. Kalon, meudoa-doa bak Allah supaya Nuh cepat kembali. Ipeuudeb apui watée nyan bak kapai Nabi Nuh, han item udeb. Ipeuudeb apui han item udeb, minyeuk tanoh iroh jeuet keu ie. Sering-sering, sering-sering lôn lom. Sering-sering, sering-sering lôn lom. Ujong buet woe. Oh, teuga sihe Nuh ikeu ni. Padahai Allah yang menjaga. Hana iteupeue peugöt lé bang supaya kapai nyan bék jadeh. Minta maaf kak, agak kuto bang kakak ibu tuan ban bandum. Ijak tuh ék keunan. Pengumuman watée nyan kicik, kicik pengumuman kong kicik inoe kicik inan. Pengumuman bandum bak ureuëng gampông soe nyang sakét pruet bék WC rumoh, i WC keudeh peuék. Tapeusigoe ju ideh. Artinya ureuëng gampông cit taat that, patéh dai, di ék keudeh mandum. Ék-ék siuroe, dua uroe, lhée uroe, na nyang pajoh boh puték nyan, tong pajoh mangat le teubiet. Na nyang pokok macam-macam model inan. Awak umat Nabi Nuh cuman meunengok putus harapan, "Ya Allah, hana harapan lé kamoe seulamat." Rab peunoh. Rab peunoh duek na ramé. Di gampông nyan na sidroe ureuëng, minta maaf, minta maaf, bang, minta maaf, ka membuka aib. Tapi nyoe sejarah nyan mantong muka. Na ureuëng buta sidroe, hana deuh keumalon. Gobnyan pih reuncana keunan cit. Ka lagée nyan, lagée nyan cit reuncana. Mangkon ah ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Meunyoe inoe nyang mangat kok, ma, oh, ya lagée nyan kan. Tapi nyan, i gobnyan buta. Ilakée jak ngon gob, gob hai teumé. Kamé lôn, kamé lôn, lôn, oh, ci inan sigoe keu ni. Hana soe teumé. Nyang pada akhirnya geucok tungkat geujak biôk-biôk, geujak biôk kong ka lapang jalan ka ramé ureuëng jak, geujak trok akhirnya bak kapai Nabi Nuh. Geuék biôk-biôk, geuék biôk-biôk watée teungoh, minta maaf, geusuet siluweue teungoh geutunggeng inan, meusireuk. Gulubum keudeh. Lah ma una ilaha illallah. Meunyoe taingat luwat tanyoe, meulapuah-lapuah ilan nyan nyoe. I meulangu hana ituho, hana ituho. I meulangu akhé jih teumat binéh kapai. Roh itarek nafah wateuh. Lagée nyan dikalon wateuh ka teubuka mata deuh ikalon langét. Puléh buta mata. Nyang kon nyan lé tingat, ha, ka deuh lom kalon, oh. Nyan diingat di. Lagée nyan deuh ikeumalon, na iteumeusok ilu. Jiplueng u gampông jak peugah, kira jih nyang lam kapai Nabi Nuh jeuet keu ubat. Lôn mantong nyang rhot keunan puléh. Awak nyoe hana peucaya, akhé jih kan jak tes. Ureuëng lumpuh icok biôh isilik puléh. Ureuëng kalu, ureuëng bisu hana jeuet peugah haba, cilét lidah peuduek biôh inan. Bisa peugah haba, nyoe dub geupeugöt lé Allah Taala. Bék lalée watée nyan, bang. Ayo, ureuëng gampông watée nyan meu'en pageue kapai Nabi Nuh hanjeuet tamong lé ureuëng laén. Cok ubat inan, meujeureugen-jeureugen cok ubat. Peubloe lam pluek aqua binéh jalan, 5.000, 5.000. Oh, ya Allah, ya Karim. He kan? Na nyang peuék drom keudeh, na nyang peuék jeureugen, na nyang peuék tima, cok mandum-mandum. Kemudian pakai ekspor, pakai impor-impor cit. Ya kan? Dari tetangga sebelah sudah mendengar bahwa itu menjadi obat. Bék lalée teuma awak jak keunoe, meuagen teuma inan lom. Agen, agen, oh. Agen ubat nyan. Akhirnya ibu bapak yo, tak sampai berselang 3 bulan ketika itu bersih, gleh. Ternyata peminat masih ada. Gohlom habéh puléh peunyakét padahai, tapi ubat ka habéh. Akhirnya cok keusimpulan ureuëng gampông, jak rhah kapai Nabi Nuh. Ie nyan mantong cok. Cok sikat rhah, cok ie nyan teun, peutô. Pokok jih nyan tong asai ka na bée tong. Gleh beureuséh. Awak umat Nabi Nuh kon, hana beurani cok nyang keu ubat. Nyoe tacok tu tamé tanyoe ngon awak. Nyoe hana tacok tanyoe rot maté cit. Memang tu. Nyoe ka biasa ka lagée nyan. Akhé jih ibu bapak, sabar-sabarlah umat Nabi Nuh. Ternyata Allah yang menolong mereka ketika itu. Nyoe pun melalui pertolongan Allah. Cuma geupeuduek lé Allah santiang biôk bak dabeuh nyan. Jadi ka, woe Nabi Nuh meungadu umat Nabi Nuh, "Ya Rasul, meunyoe seandai jih keu ya Rasul kon hana geutulông lé Allah, hana leupah tajak ya Rasul." Pakon? Punoh. Pul. Bée meuhapak meusaboh alam. Mandum keudeh ék meutalo awak. Jadi, alhamdulillah, peue nyang na itoh lé awak jeuet keu ubat ka habéh ikuet lom. Jadi jinoe kiban? Beureuséh. Hana lé, hana lé. Gleh. Oh, gleh, gleh. Oh, nyoe ka teulat, oh. Kan? Gleh, gleh. Oi, pada akhirnya ibu bapak, bertepatan bak watée nyan, keuneuk geupeutron banjir lé Allah Taala, nyoe banjir laknat, ternyata bukan banjir musibah. Ya. Geukheun lé Allah Taala watée nyan bak Nabi Nuh, "Nuh, pertama sekali tanda banjir akan datang kepadamu dan umatmu, Nuh, nyoe phon diteubiet ié rot seulungkée rahmah." Ingat boh, rot seulungkée rahmah. Peugah bak rahmah, kalau ka mulai diteubiet ié rot seulungkée rahmah, yue meulapor bak gata, peuék bandum pasukan dan umat-umat gata lam kapai. Gét, ya Allah. Bak saboh masa ibu bapak lôn tuan ban bandum, rahmah teungoh geutagun ruti watée nyan, diteubiet meubok-bok ié rot seulungkée, geulapor bak ayah, "Ayah, ka diteubiet ié rot seulungkée." "Neuk, bék kajak cok lé ruti meutuwah, beurangkat kah lam kapai." Dong Nabi Nuh bak kapai watée nyan, kemudian boh peungumuman keupada umat ulôn ban bandum, laknat Allah sudah mulai sampai. Maka mandum awak nyoe tamong dalam kapai. Watée nyan ibu tamong lam kapai, hana bumoe nyang digilo lé manusia keucuali jeuet keu mata ié watée nyan. Peue bala lagée nyan? Peue ujian? Soe mantong nyang plueng, nyang gilo tanoh, ilikot digilo nyan teutap iteubiet ié. Dari langét itron ié, dari lam bumoe ipeuteubiet ié. Tamong mandum sipasang-sipasang sapeue, kemudian makhluk-makhluk nyang po-po tamong mandum. Teumasuk Iblih, bang, itakot tinggai di luwa ibu, itamong u dalam. Iblih itakot. Iblih. Kau ureuëng takot-takot gak, bang? Tapi watée nyan jih itakot. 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 Ayo. Nyang keuneulheueh ék watée nyan dalam kapai Nabi Nuh hai kon nyan keuleudai. Turi keuleudai, keuleudai, keuleudai. Ai keuleudai ha. Angkeu keuleudai. Di Arab ideh na, lôn hantom kukalon cit lom. Singoh ka takalon. Meunyoe leupah tanyoe u Arab. Dah ya? Keuleudai. Pakon teulat itamong? Karena imat ikui lé Iblih. Hut, ikheun, ditarék di dalam keuleudai raimo, na raimo keuleudai. Raimo keuleudai, tapi keutakot hana leupah ék. Iék lé watée itarék lé beku, ut, ikheun, itarék, itarék lé nyang ngon hana seulamat lôn kadang, nyang ngon hana seulamat lôn kadang, ikheun. Rak-rak trok pintoe itarék lé Iblih dari bak reunyeue meupeue-peue keudeh u yup lom. Kheun lé Nabi Nuh dari ateueh, "Keuleudai, oh ka ék peuan?" "Oh ku ék ya Rasulullah, tapi meusireuk sabe," ikheun, iék lom, sireuk lé lom, itarék lé meusireuk lé lom. Akhé buet ikheun lé Nabi Nuh, "Ya mal'un, wahai yang terkutuk, masuk ke dalam." Watée geupeugah lé Nabi Nuh nyang terkutuk, geupeuleueh. Ipeuleueh lé Iblih iku, iku keuleudai. Leupah keuleudai, ngon-ngon Iblih u dalam. Tôp pintoe lé Nabi Nuh, lé masyarakat watée nyan. Jadi ka lé umat Nabi Nuh, Nabi Nuh ka jak kontrol umat, jak kontrol watée binatang u yup. Trok u yup geukalon lé, bak sagoe ka na Iblih nan teuduek, Iblih brek-brek keu mata Iblih na ka. Kheun lé Nabi Nuh, "Kah Iblih?" Ho. Teubiet. "Ya Rasul, bék yue teubiet lôn uroe nyoe." "Soe peuidin kah tamong keunoe?" "Keu Rasul yue bunoe." Watée tamong keuleudai nyoe, "Ya mal'un, hai terkutuk, tamong lam donya hana nyang terkutuk seulaén lôn. Maka ilôn kutamong keunoe." "Iblih, teubiet!" "Rasul, peuidin lôn duek inoe, ya Rasulullah. Lôn takot meunyoe lôn di luwa han seulamat. Nyoe banjir, nyoe banjir laknat. Ureuëng-ureuëng nyang mungkar keupada gata akan habéh hana sisa uroe nyoe. Peuidin lôn tinggai inoe, ya Rasul, peuidin lôn. Kheun lé binoe, "Jeuet, tapi bak karu-karu awak nyoe, bôh. Kah burék akai kah, biôh. Nyoe bèk daya-daya awak nyoe." "Hana, ya Rasul. Seulama banjir nyoe Rasul kon cuti lôn. Cuti, cuti." Iblih, ngon Iblih dah meujanji. Kon 17 boh ikui. Ya kan? Kon na ngon-ngon tanyoe singoh beungoh kubayeue, singoh kubayeue, teutap kubayeue, singoh kubayeue. Tajak singoh meuna ata ni rumoh. Iblih nyang lagèe nyan. Hana, i karu cit, i ganggu cit. Hana trép lam kapai ka meulangu-langu, ka mulai meu'èh jih. Nyang pui ganggu asèe lé. Ka lheueh geupeuingat lé Nabi Nuh nyoe awak kah bèk toh-toh aneuk boh. Nyoe kapai ubit. Meunyoe awak nyoe toh aneuk enteuk sineuk-neuk sapo enteuk meutamah dua kali lipat. Meutamah dua kali lipat han seulamat tanyoe, nyoe banjir trép. Aku mantong laén teun-teun dong, hana manök aneuk. Asèe. Asèe ya keu. Kheun lé Iblih bak asèe aju, ikheun ni. Na soe teupeue lam seupôt na sigoe-goe, ikheun ni. Maka nyang lam seupôt na nyang keu lagèe asèe ya. Ikheun nyan. Maka tanyoe bang watèe lam seupôt na dua-dua ngon inong aju bang beurasi bang, oh lagèe asèe nyoe. Iblih je aju, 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 ikheun nyan, aju, ikheun. Sebab nyang phon didaya lé Iblih untuk lagèe nyan asèe. Nyoe ka lôn peugah keu awak nyoe. Peue lôn peugah keu awak nyoe, na keu awak nyoe. Koi lagèe nyan keu ilèe. Teuk bèk nyoe peuék bak TikTok teuk, lôn cit anco teuk. Oh, awak nyoe cit awak galak that awak nyoe. Meukai peugah keu lôn lé peue-peue teuk kem keu awak nyan. Syam awak nyoe. Dah lah ya, ka nyan. Biôh teuk oh. Mau minat teuk, entah woe ju. Tu banjir teuk, woe tanyoe. Nyoe teungoh banjir. Dah. Toh noe. Asèe noe kan? Asèe. Padit-padit goe peubuet lé asèe watèe nyan ikadu lé mi, ikadu lé mi bak Nabi Nuh. Tapi asèe han itém meungakui. Maté han itém meungaku. Kalipon ipeugah lé asèe, "Ya Rasulullah, jih asèe ka imubuet." Hui asèe, "Oh, oh, oh kah?" Bak beudôh lôn aneh. Tahu lôn. Ék mungkin lôn ya Rasulullah, cuba Rasul kalon lôn. Cuba Rasul kalon lôn. Ék mungkin lôn tukang peubuet lagèe nyoe keuadaan wajah lôn ni keunan asèe. Asèe, carông that drama asèe. Ya kan? Watèe keunong keuneuk daging ai sadeue, keukeung ai jilek lidah sigoe-goe, weueh takalon. Lagèe nyoe keuadaan lôn Rasul. Ék mungkin nyan lôn peubuet Rasul. Padahai ka lhèe goe, dabeue nyan. Dah nyoe, kon nyan peureulèe tanyoe. Dah nyoe. Beulangu, langu, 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 sehingga 6 buleuen ibu bapak, 3 buleuen dalam kapai watèe nyan. Ma binatang kon hana dupak WC. WC binatang kon pat galak até. Akhé gajah akhé inan lam kapai ju, itoh ju pat meurumpok nan. Kadang hana iteupeue, hana iteupeue nyan. Meumeuruwa yub ma meunyoe paih nyan ka keu meutanom meuruwa nyan, meutanom. 6 buleuen, ha, lam kapai. Miet. Akhé jih ibu bapak meungadu binatang nyang na i barôh bak Rasul Nabi Nuh. "Ya Rasul, iyup ideh ya Rasul anco dak ka. Tatarek napah seungkak dada nyoe. Tapeuleueh napah, alahu, cit ka han ék tateun lé, meutamon." Ban geucék lé Nabi Nuh, "Mak, ka peunoh." Mai binatang ni na. Gajah, wék-wék iku, wék-wék iku gulubum lé sikrek ibu duek inan. Ayo, akhé jih ibu bapak geutron keu Nabi Nuh. Nabi Nuh meulakée bak Allah Taala, bak watée nyan Allah geukheun bak Nabi Nuh, nyang hana lam kapai Nabi Nuh watée nyan seulak, nyan na mandum. Nyang hana lam kapai Nabi Nuh bui ngon tikoh. Nyan nyang hana. Man pané cit bui ngon tikoh ha teungku, eunteuk tapiké ya. Pokok jih na ilée. Ya Allah, nyoe ibu ka peunoh mandum, ya Allah, awak nyoe ka meungeuluh kiban cara, ya Allah. Kheun lé Allah Taala, "Noh, turun kau ke bawah, pegang ekor gajah." Imat iku gajah. Lagée nyoe imat iku gajah, lagée nyoe imat iku gajah. Lagée nyoe. Imat lagée nyoe. Lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Manyang, manyang gajah, manyang lagée nyoe. Lagée nyoe. Ka lheueh lôn mat, ya Allah, sumput u barôh. Geusumput u barôh lagée nyoe. Ngon izin Allah, geulubum geusumput. Lagée nyan geusumput rot bui dua boh. Geulubub, geulubub, ikheun tumbon-tumbon bui. Rot iku gajah ha rot bui. Keujot cit Nabi Nuh, laén dak binatang hantom takalon. Bui, bui. Mak, di bui nyan ban rot na idong, dipajoh, minta maaf, najis, mandum meucupak-cupak babah ipajoh. Papuk-papuk, makanya adik-adik lôn pajoh bui meucupak-cupak. Sebab nyang meucupak dua. Meunyoe kon bui, ilôn hana lôn keunyang. Nyoe, nyoe. Pajoh ju meucupa-cupa, ipajoh, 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 pajoh ju. Na padum uroe ipajoh karab gleh, karab gleh. Oh teugai seumajoh. Rab gleh. Teungoh dipajoh ibu bapak na saboh sagoe teungoh ipajoh. Aléh soe po mungken santiang tak bée. Dipeutoe idong bui, beureusen bui. Bui beureusen. Kuteupinyah ikheun sigoe. Lagée nyan beureusen diteubiet keu rot idong bui tikoh dua boh. Inan keu phon tikoh, maka tikoh rak sama lagée bui, seubab tikoh dari bui. Na padeh? Ujoe drop bui, drop tikoh mat lagée nyoe. Nah, ujoe. Ujoe tes. Oh, rak sama. Ujoe tes. Sabab pakon rak sama? Tikoh dari bui. Bui, bui dari iku gajah. Iku gajah, iku gajah ka pasti dari gajah, hana mungkin dari rimuang. Sebab iku ipeunan iku gajah. Iku gajah dari gajah. Gajah, gajah dari nek gajah. Mak gajah, mak gajah dari nek gajah, nek gajah dari nek gajah lom. Nek gajah dari nek gajah lom, nek gajah dari nek gajah lom, nek gajah dari, pokok i dari gajah aku ilée. Jadi tikoh nyoe kong ka. Dikurek bintéh kapai nyan, jikirai pengkhianat cit kana jih. Walaupun hana laba keu jih, nyang pokok jih gob bri nyan cit na jih ha. Kon lam kawan binatang mantong. Lam kawan tanyoe manusia cit na jih. Ijih laba keu jih cit hana, pokok i gob nyan di nyan ka jeuet ah. Pengkhianat. Ikurek bintéh sagoe nyoe, ikurek bintéh sagoe nyoe, ikurek. Tikoh nyang meunoe, ikurek sagoe nyoe, ikurek sagoe nyoe. Cit gatai dong gigoe. Ka busot kapai meulapor bak Nabi Nuh, "Ya Rasulullah, tikoh ya Rasulullah." Tikoh peue? Tikoh. Pakon tikoh? Ikurek bintéh. Binatang peue teuma kurek-kurek bintéh ha? Engkeu tikoh. Bui beureusen teubiet jih. Kurek-kurek. Nabi Nuh kon turi mandum keu binatang watée nyan. Kucing! Nyoe kamoe ya Rasulullah. Pakak inong kah? Tikoh urusan kah? Gét ya Rasulullah. Ilét tikoh lé mi watée nyan hai teumeutarek napah tikoh. Disebeng timi pih hana idong. Tuhan bi teuma keukuatan mi watée nyan. Sebeng-sebeng tikoh lagée nyan iteumé tikoh iteugon bak aleue ngon blah wie, diteupuek ngon blah neuen. Pinyang, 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 tam keu tikoh. Hana utak kah? Kah pike meunyoe busok kapai tamong ikah dong maté ngong-ngong kamoe keumah ka teupeugah. Binyang ai peuduek. Iji buet sipupu buet tapeubuet payah ka pike lé dam ikheun tikoh. Mulai dari sinoe keu tikoh nyan, tikoh nyan musoh ngon mi. Mi muayang tikoh nyawöng bak ujong idong. Mi hantom talo ngon tikoh, teutap talo tikoh. Nyang na talo mi ngon tikoh nyang keu bak filem Tom and Jerry. Nyang keu inan, nyan jra dak tikoh beulaku lé mi. Oh, jra. Ha kan? Teusuet-teusuet mata mi beulaku tikoh. Tapi nyang keu filem, itanyoe ék tanonton, dub tateupeue peungeut tanonton. Tateupeue peungeut tanyoe hana mungkin. Benan tikoh, benyan mi. Tapi ék cit. Aneuk tanyoe nyan cit tajok, ka kalon, ka kalon, ka kalon lé. Oh, peue awak nyoe ilée? Alah Nabi uteung. Nyoe cerita-cerita dong. Ni keu pelajaran-pelajaran anak kan ya. Adik kai ibu bapak ya. Jadi nyoe peue meunoe? Alah, tapeugah ju banjir ka habéh, 6 buleuen lam kapai watée nyan, Allah utuslah ketika itu, Allah geuutus keu watée nyan Marapati untuk kalon u luwa, yang akhirnya ibu bapak dong keu Marapati watée nyan seuteuntang pada teumpat Ka'bah sekarang. Leuhop watée nyan mirah kakak ibu, mirah ngon darah. Leuhop. Watée nyan dong keu Marapati, jab keu gaki Marapati ditamong dalam leuhop nyan ék teuôt. Mirah leuhop, woe bak Nabi Allah Nuh. "Nuh, ya Rasulullah, lagée nyoe ka keuadaan di luwa." Inoe geuteupeue lé Nabi Nuh bahwa banjir ka trôh tinggai leuhop. Geumeudoa keu watée nyan Nabi Nuh bak Allah, "Ya Allah, jadikanlah leuhop bak gaki Marapati nyoe, ya Allah, sebagai tanda bahwa dia pernah membantu Rasul-Mu, pernah geubantu Nabi gata, ya Allah, ya Tuhanku." Maka leuhop nyang mirah nyan beurubah jeuet keu gaki Marapati. Maka gaki Marapati nyan mirah, bang. Kakak ibu. Mirah gaki Marapati. Ha, lagée nyan. Ha, kalau na Marapati gaki itam nyan laén ah. Sebab dasar Marapati tak mirah. Ha, lagée nyan. Jadi geumeudoa lom Nabi Nuh watée nyan, "Ya Allah, ya Tuhanku, jadikanlah merpati ini binatang yang paling disayang oleh manusia." Neupeujeuet Marapati nyoe beulé keuturonan jih lam donya, ya Allah. Maka Marapati sayang tanyoe. Sayang tanyoe keu Marapati hana meusampe, bang. Dak banci tanyoe hana meujan ngon Marapati. Pakon? Takeuneuk mat han tateumé, takeuneuk peujiôh jih diputo. Jinak-jinak merpati. Nah, nyan. Dekat kita dia lari. Nah, iputo tanyoe keu nyan. Ampun iputo tanyoe, tarop han tateumé nyang keu Marapati. Kemudian tapeugoe umpung lagak-lagak, lagak ramé Marapati. Daerah tanyoe nyang kureueng Marapati, sabab ureueng iteumé Marapati, Marapati pajoh hireuen tanyoe. Marapati, Marapati si. Mah han jeuet teungku, kon han jeuet, bèk keutrok bak Marapati that. Hana teumambu ikheun bak aneuk, ka trok Marapati dua boh ikheun. Tacroh nyan tu. Kan laén-laén keu. Ya kan? Daerah-daerah Arab nyan peugah lewat nyoe le Marapati keu. Ah, tanyoe hawai kalau Marapati. Cim gereja le. Nah ya, tawoe bak sot lom. Kemudian turunlah ketika itu Nabi Nuh, geubuka pintu. Lagèe nyan geubuka pintu, kon na mata uroe. Jih 6 buleuen ka 5 buleuen leubeh kureueng lam seupôt. Meunan tateubiet mata uroe deuh, meusalala teuh mandum. Seulala. Bahasa Indonesia seulala apa? Nyang keu, salala keu. Sing dong. Ka hana iji peuke mata gob lom. Iji ka hana tateupeue tanyoe tadeungon dong. Ya, ya, ya. Mengadu awaknyan mandum bak Nabi Nuh, "Ya Rasulullah, kami tak bisa menengok alam, ya Rasulullah. Mata kami seperti buta." Oh, tanyong. Nabi Nuh hana cit bisa keumalon. Tangannya geumeudoa, "Ya Allah, bagaimana caranya, ya Allah, ya Tuhanku?" Sebab nabi-nabi dilèe ibu bapak mengadu tetap bak Allah Taala, hana bak ureueng laén. Beliau wakil daripada Allah, utusan daripada Allah. Watèe nyan kheun keu lé Allah Taala, boh ceulak. Maka geuyue boh keu ceulak pakai kayu ismit. Maka tanyoe bang, rot dalil nyoe bang, nyoe rot cerita nyoe, tafaul keunoe. Jeuet tanyoe boh ceulak bak uroe Asyura. Keupeue? Agar terang penglihatan mata kita. Tapi boh ceulak jih kon inoe. Inoe, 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 inoe. Nyang peue na lagèe awak nyoe boh-boh inoe, peue nan nyan? Asedo, peue nan ni? Pokoknya nyang keu nyan. Buka keunoe. Hai nan. Lagèe nyan jih. Pakai kayu ismit. Kayu ismit apa teungku? Kayu ceulak nyang na di Arab. Mang kamoe hana teungku, peugèt adang-adang ah. Laén pih hana. Meunyoe na kayu ismit, kayu ismit ah. Nah ya. Ka nyan. Kemudian baru geupeusapat watèe nyan. Watèe tron nyan keu geupeurintahkan lé Nabi Nuh. Nyan bak uroe Asyura. Geupeurintahkan Nabi Nuh bak manusia watèe nyan, "Wahai umat-umat lôn ban bandum, nyoe awak nyoe makanan awak nyoe, mè keunoe mandum, mè keunoe mandum, mè keunoe mandum. Tamasak sama-sama." Umat Nabi Nuh nyoe keu nyoe geujok lé Allah Taala, ibu bapak, hana kikir kepada harta. Semua milik mereka dikumpulkan dengan Nabi Nuh. Hana nyang menyimpan. Hana teuingat, "Ih, nyoe teuh nyoe kusimpan keunan mandum, malam teuh peureumah kupajoh lôn ngon aneuk lôn." Hana. Tapajoh sama-sama, enteuk sama-sama tateun. Nyoe na sama tapajoh, hana sama-sama tateun. Nyan sifeuet nyang geutitip bak umat Nabi Nuh lé Allah Taala watèe nyan. Tapi sayang, umat Nabi Nuh tak bertahan lama. Beberapa hari setelah selangnya banjir berhenti, umat Nabi Nuh meninggai mandum watèe nyan, geutinggai keu Nabi Nuh ngon keuluwarga Nabi Nuh. Sapat, sapat, sapat mandum. Luput sapat, kalon Nabi Nuh biu, nyoe nyang preh ramé. Gajah teuradé keu ikalon, ik na kadang peue hana, peue hana. Meuruwa lagèe nyan cit kalon-kalon. Preh, malaén peue tapajoh watèe nyan, "Ya Allah, ya Karim, leuhok ban saboh alam ah." Bak watèe nyoe keu ibu bapak tuan ban bandum dipeurintahkan lé Nabi Nuh kalon lagèe nyoe, bandum uroe nyoe manusia, binatang puasa. Nyoe keu nyoe puasa phon lam donya setelah banjir bandang. Puasa mandum. Uleue lan nyang meuagak-agak meukarab yo. Kheun lé uleue lan, "Kamoe binatang puasa cit." Puasa. Puasa, puasa keu, puasa keu. Meukarab dak uleue lan puasa. Lheueh geuwot kanji lé Nabi Nuh, kanji Asyura nyan, ibu bapak, saboh riwayat peugah, na peundapat ulama peugah 40 macam kacang-kacangan. Na nyang peugah tujoh macam. Na nyang peugah tujoh, na nyang peugah 40. Meutanyoe nyang toh tacok teungku, tacok bandua ju keudeh. Bandua beutôi, tanyoe pih hana inan watèe nyan. Meunyoe na tanyoe mangat tabileueng. Tanyoe bèk jahé, jahé murakab, ata gob han tapatéh, ata tanyoe tan. Cok bandua ju keudeh. Peugah tujoh piôh, nyang 40 piôh. Di ka, geuaduk. Lheueh geuaduk geupinah lé Nabi Nuh, untuk leupi pajoh. Lheueh meubuka puasa, uleue lan. Uleue lan han jeuet deuk kira, keunoe lambung uleue lan, ha. Lambung, balek-balek uleue lan. Poh 10 beungoh ka jitanyong bak Nabi Nuh. "Ya Rasul, treb mantong mubuka, ya Rasul." Nyan pat mata uroe mantong. Gohlom keudeh lom. Peugah lé Nabi Nuh, "Ka ilok mata uroe blah deh enteuk baru jeuet muka." Mak treb dak goe mantong, oh. Poh 4 itanyong lé lom, ka leumoh uleue lan. Han jeuet imumet lé. Kira meunyoe deuk keunoe lambung, oh, brat. Maka nyang puasa-puasa, hana-hana puasa, nyang keu lagèe uleue lan na kadang, ha. Ya kan? Lagèe nyan mubuka puasa uleue lan na ék ijak lam teumpat mubuka, ék ijak lé. Teuadé keu laleuh ho ma. Ya, intat keunan. Hana ék ijak lé kan ji. Tapi walau lagèe nyan bang, uleue lan watèe nyan trok puasa. Uleue lan, binatang trok puasa watèe nyan. Tanyoe buleuen Ramadhan, ureueng manusia hana trok puasa, mangkon leubeh uleue lan ngon tanyoe. Makanya nyoe abang-abang lôn tuan ban bandum nyoe buleuen Ramadhan ukeue nyoe teungoh puasa bupeunoe. Meunyoe teukeudi rak-rak tamubuka, beuteuingat tanyoe gèt ma uleue lan ngon lôn gèt bèk, lagèe nyan. Beuteuingat tanyoe keunan. Ibu bapak tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, berbukalah puasa ketika itu sama-sama di sana, makan keu kanji Asyura. Nyoe nyang geupeugot lé nèk-nèk tanyoe dilèe. Puasa tanyoe di hari Asyura, 10 Muharram. Kemudian kita berbuka sama-sama di masjid ketika itu ngon kanji Asyura. Ibu bapak tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah